kwa mnyoka mwana onyerera na mwate baninga tutogo kora. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tena hapa bakasoma kitabu cha Tena. Onye nobo ni mosoma Deuteronomy chapter 17 verses 14 to 17. Ekatebanga iwe ekera mura bugenga mwe mutato murani. Na abaire ni bakamochobe. Lakini nonye Mungu chigochora. Timochora muntonde abisa kwebirira etana ine masoeli mu. Mochore mu murundi mu. Ekiagera nonye no muswahili na tebe taiga. Shimo linalo kujua alikuli likakumalisa. Bwana Yesu asifiwe. Na kana usitikana. I want to speak a bitter truth and I want to thank the Lord who has given me the privilege to speak as abanyaribali. Musonge situamenye myake menge. Omonyaribali etokoro petition. Abantu bagotacha. I want to tell you how bitter that one is. Bono tuoboire ntugo kwana ntuna abanyaribali. Nontoko muri matare na inumo isaini. Inumo goita na inumweka. Inumugoita na inumweka tuakura ni 133 the division of Psalms number 1 to number 3 nonda ketego kora abanyaribali tigamwiwe bonongo tebi. If we want to redeem our image, if we want to make meaning in the map of this country, if we want to make meaning especially as an onyenense ya ito ya Kenya, ebukwe ya cha kaiga amangana ngukwane rororo atatu ebote banga kire buya na inde ko kimono asa abantu bamu abo isaransa sobo amo banyare kuriera amo na gukwanera amo na komonyererana amo kinyomba chinde nchimanyete komonyererana. Omonyaribali ayo kwero kaso civilized tutageti mo isaransa mo buna bono twacha tomonyerane onyanto komonyerane kero biege sunte omugasogo charinde ninkiye koba kero muntako gende nsemo yayi ebukuya meote banga kire buya igaba nyaribali ocha kwa ina morero nigente kiasi nyasaye. Bwana Yesu asifiwe. Elineli ngana lianchere na nyasaye ngana ki ere buya na kogo kimono abanta bama wekaransa sobo amo elinde banyale kulieramo na benga munama guta ekina ndo yakabere igenga munama guta go tulimboka korwase chinde rucharo ekina ndo ndako yakabere igonta ke tuko kimekaiga tegera mungu enga munama guta go tulimboka koruchinde rucharo. I want to divine who is Aaron in the house of Israel. Aaron no yomo Moses, but is the elder son of Moses. Moses was a distinguished leader of the Israelites. Lakini yabu kuteliko kwa nerango murayo. Igebo tebanga kiere buya aba muraba mwaboko bamo number 1. Nigenga buna maguta korwase agotoroko korwasa alia chinda rucharo ni mimi. Aba husin tuliko kwa nerabarae. Bona jamatre na ende ngufate gochi abagaye kabaita abahusi ninki bagoteba. Bwana Yesu asifiwe. Moni weta buya igona divine Aaron was the eldest son yabo omwabo Moses. Lakini yakera manganale buya bantu babamo eba describe omuntu okoro kwa Aaron uno mugaka ne chinderu ya maguta go tirimbuka korubwa ya go tirimbuka iga ngaigo gotora na ende topegerere abagaka babusi ninki abagaka bagokwana na bera abembari miremo na bera abembari gocha kubori miremo na bera abekende nkeli bamanyete mbaso metuya lakini obungaini chisemine chindote bukwego ntebinga abagaka banyakorota igo borasa abagaka bali abakuru onye twabeba baretwa. Bwana Yesu asifiwe. Omweli omanyaga tebaiga abu bono abu sama gutago itoro kabaramu abu no mone nago tebaiga abu no ngo chika oseseniwa. I want to finish by saying this. Okoba waitamo will attract oseseniwa. Okoba waitamo will help us solve our own problems together, and it will be easy for us to carry our own burdens n'abanyaribali. Mone nabakusa konta ke tuko kuranga tebega abanyaribali inche kuriye kanisa na inche no munyaribali nubunando munyaribali igonta ke tuko tebanga ekinegento nyasaye aletri at his own appointed time. The time has come that nyaribali must be able to sit together and listen to one another. Totebanie
Intoitwa elinde nonyene karatogo soka twasoka buna masasi abanyali bali tokogamba twakira chinyumba chinde chikogamba butuko mambi kwara bantu bakonya gwetanana lakini babwata lichi abanyali bali nkiyatuya na manyiro gocha kwa inamo lero nkoleta kore lichi kurwase kanisa ogosaba gwaito noko abanyali bali tobe igenteka abanyali bali turagirira na lituragirira abantu batokorira amase engoke korwe bichuchu neye tete bichuchu bigotwala no ebuchibesa tuwe munyali bali abamu no ba promise yemeremo tuwe munyali bali abamu agenda kwebwao lakini munyali bali atigara kwa bene mboyemo turagererano omonene utu achike osesenwa asaba nyali bali. Bwana Yesu asifiwe. Omonene abakwe balenga bagwancha ngarero tuchake kuragereramo totebaneliyamo tomenyamo elindo monene achiko osesenya twatego tusabe tage toterega teba omonene Nyasaye echinechira topulirera iwobo chawaitamo tikoliye gento kiamusa twakurangiri ayobe kirori iwomo nyaribali wochakira lero totarago ababisa barachase tole bachase nchirayemo lakini babuwe ase chinchira isana ibere tosesenia wochakira lero nando wochikwa na chanto ase mutalia Yesu twasabire na kwegena omone Nyasaye twakobakiye kiageranye Nyasaye yore moyo oyo kwarose tiebisa kuna endo karibeka keregesa kwasege kobera tikeriye gento kyamo basokano omonyali bali gotebanga natagete kongimerana nebuku yaho yatotebiri nga kerebuya nakobo kimono abamu abo kuisaransamo na koriera abo igenda buna maguta go turimbuko kurwase chinda rucyaroni atirimbuka somo koboye kogenda go cyanse na pomenya gotebanga abu wose bali amo no chiko bosesebwa iwana rangeri goro enyare goika asengencho yomunyali bali omonene twachirale chinga kichimpambe twachandikire chinga kichimpambe we have suffered before the answer of our neighbors twatemire rero ayina mangana kale na inde ntokoirolera seli tanya Yesu omonene tusefeni kenkwane gukwanwa ebeye kene na kirumuntu akwane kurwa moyo nini abubire chara atake koira na manyire nonyene ngaki ya Yesu Judas nale ngoro oyo murueta akagenda abango babekamo elindo buyabwao botoshana buno munyali bali ekyagera na kwogosaba waito asamanyira Yesu Kristo oyo romotorio ito kwese tatara amen seselewa na igoro yoke asenge nchoje birangara lyo byo munyali bali amen. Biamono akira Pastor Chinkobi takwane tibuya Pastor Kwarandri very powerfully watoire ekirenga giatoretaga uno munyali bali igo ntagete ndete wakego bakwane ntaraleta omweshimiwa Rejo Tundo egere aturagire kiringa yeitoga njengo kwana mesha kaiko bonyo kurunyali bali masaba Masimba ward mwaboto. That is my bride. Wono nindoche security team mwina alia security mbani weti wono nganjire ndangilio ya mobo pa enemu na libara respond John Maroko Rambo na Kennedy mwenye gocha kerenkora angelia asamas kania manene chairman ya culture senior retired chief Mugaka Matundura kuminyokara asegete akwane manga nabere
atotonyeri wisdom ama ekogenda mwakere jingo bigagocha. Thank you so much. Mbiyamano ase abantu baita abanyari bari ese mwabeta bwakire biya nande nkoira bo gibwairire biya oyo gokwana matundura James Matundura haraka enkagere ibachoga iga ona abaire kurumaiga ngokorobo chifu ase matukatari make nande wetani abo nabeire binde gocha na igonta getego cha kaiga kiartinda etiko sirikingaki igonde no mogoka. I think omonene ntanyara koeresa ekiara sobugima bwane ondo jenganga kiteri na nagocho mukuta no bwataine nyari bari engima iga oyondo yona oro mutangani bono bari barengerere tinga tigaba tumirania senjereye nje nabonko baira neri mbiya mono kabisa korua senkoro iria kabere mwakwanira iga ngamuganito toshema ngana make ringana riryo gocha amo neringana rinene lakini otokorikorera cheche karato gukwana neringana rire rinene sana ndiriye chinguru na ndirinde ndiri riraetani abu igorira abanganerio lakini neringana rinene ryo gokumia igonda kwana mangana atatu gusana iga ritangani asense me tokora inche ondo munyakero gase abagusi elders council etobwateraneti Kisii county na Nyamira nechi branch chire isiko chinyinge chitarinke na abairo emiaka 19 bono na inde no ndu wete nyari bari gaiga bono egenteke giakorekana na bari abarengereri begenteke na bonko irura na inde goteba nga igo barengerereti sana bono asa abantu baikaranseta ande ons egento gekobara nekemo mogokwana kera rituko lakini ntoriko geikerania egento gekoroku amasikani yani cultural value bari mumanyete binde cultural value tobwate number 1 igera amasikani na re cultural value yegesaku onyegesaku ngego sikana anya masikani tako tumeka bono na bera atoke nga emeroberiende kogenderera geko bemekong mwate abanga kibono maega yare ngenda ite kubwaterani negente gikia masikani manya goja namba 2 omugaka nyamweya nero turaga iga nyari bari yonse mugaka nyachae baturaira iga ematuka matambe lakini abo babegeta masikani abo asegete omugaka nyamweya oikarangeri omugaka okongo abo ulinganaki arangeri omugaka Mirieri arangeri omugaka Kisemba abagaka aba na bande mbaro ekero bakwanire inana koigusiringana Mirieri akwane deriko minu ngana abunga kiabo egeteiga Kisemba bakwanete na ndiri bekwenjerende yaya igo bagosika igo bamanyanga yaya abagaka bali bagotukwanira bakwanire none no bugambi yaya nsibuna rekoba igabagaka ubare gushauri ngora igo ngware komanya ekiagera egento nkero mugaka nyachaare gukwana ngaki onya gotagete komenyenye ng'ombe to yero kio muyo gigo goeta igoro so goiko yobise omako ligia ngori orabuno koyebwata wona masikani ali barabu abwata sabagaka aba nabagaka bande bamwabo ababaka babo kena nikoruga iga keumbu iyo yamanyekanete mugako inki akwana
ng'omoroche ng'okwanete nere ekero bagaka bachinguru chiana gokea monyabere sokogenda historia hii kidogo, lakini rende nebwate ngotugekereri ing'ana erio amasikani bono omore nchendo jega more negesio omogaka ambassador nara tindo chingi kiragera ata abo mushauri bwa abanyari bali aba bali mogochi ko plan mogochi ko gambe gende gitimba tanganera inchendo ngana arabarageire ekeranya chae bakoligia mangana bogambia aya wochansa mbabwate still konyagende kembarakie bakirikia bokongo igonya chaare kubulinga mwayiro chabuli koruichun nga kia kuanete mugaka nara na vitali nyabera oyo na vitali na kuanete korunyankononi agateba ngaki mugaka na roga ndagia gorugu barosi aina yanya cha banongo kwana barosi mwamoroje agateba ki ushauri ngokoru yarenge to rubu oriyo kagenda gokore gento riyo kaiga otaraboria akaranyacha akaro mugaka nyamweya ara gokora siasa seita na bwate style gete mutare ko understand na ndipo na intutu enge bimonte bige ndu ara ko manya buyara kintu ayete to kamanya kai karanse teiga abarigerereti na bako na koligere liobo lyo yoransa manga olia ngora igotoko manya oli ngoli nyarebe ngakitole nere oya oligare murumi no gosoligare isomoke omanya bagaka ange batano anda abwato mutu timaiti abwatero mutu ogoja wana akorangiria ngaki wamwe abuli ngaki abantu bakuminga mugako na maite bakabuli oshauri ebenene amasikani yabororo ntonyore etimu yarengerera tiga njendo ngana no ansere etimu yarengerera tiga ekenyorane barore abashauri baito abashauri abako bekwa na ororota likieni lakini to amasikani tonyore amangana kurwese bare ekine kama number 2 asa masikani yaito omobusige ntonkeri asigete bunebirero aso muntu akure gaki ejikura ngobori tore na yande ngobori tore lakini tuachire sikori ya sanse aka omanye buno muntu ori okwerera akorengereria gose omuchiwi buno ore na yande giye kobegente kebesana ekero amangana manga gokwanwa echeche yinge koretwa ogweto giokonge kwaretwa na yande ao aso muntu akwete korwa se kanso yeito tuagambire gente kiboire tuarikire no negisakiro goichika kanisa na sande iyo nare ko bamanyinga abantu baito gakitika tosike amasisi tigatosike abagambe baito abo baikeranire mbiya mona soko ba welcome thank you mugaka manyenye buna bono nyokore bosungari aya to bori no bori nganki manyenya ateba bono igonga kigwa kora isabu chao na misie what to tell you buna bono mugaka wasekira abuga yadi montache bo baracha arita ko bori kende igo bono richibu ndiborabo bono tata ko ende igiya gatatu nje nabatabdi gato sikama sisi na tigato sike chimbu cheito ne chingenjo cheito ejichira mangana yakari cha togo kwanera togo yisika na botogo tebererani togo yisika na boto kwebanga ekiera yanda alia na aligeri bobo ngaini ntore metubo ngaini bona muntu buna matundura kwa mfano gaki murasa ko tango mugaka agenda abo sianse gwetogie ona bagusia ndabatenerere miaka 10 na kianda ngai gonde siro igotimbu ate nyonga tukande data ibantu ora ndo ora shauri uno ya shauri uno ya shauri we lakini rende
nabo moko nyanjera mpongese omusubati omintale omusubati Recho Tundo igasingerera sana matundra njote bya bantu yani umiroreire ngago utigire nando wakesimi ngago utigire nando lika message na ngago utigire nando te bono kumbe lingana ndi yale ngoli na limo chandete so nabatoko tebe nyasago seseni naenda akora naende akuorokera liali so tamanyeti nabansingerera igo na gokire sana meshaka ase nabasi yeye nabona nche ndagani sol lito baamo kogenda lakini ne obongaini to baamo no obongaini egende mongo sinyo keresa bonoga yani tokoro obongaini bono obongaini obomono na baragaire sebole no ndi mugo ja komenta bako baikomi gose muna muranje otoko yenyu kenda naende buya na tutaiki 100% lakini ntoiki no anta manini egento keri bali bagechaka mbasa kuwe iranana ngalende gente kinabo bage tukuto tego nabo kiabetega igondo jenga asebono onko bena limbia mono asenare abagani gete bare koru asegete ngomenyo kona barabumbarore ti barrabe bia mono sena ba ya na inje na go kina kwana ire nyali bali engi marero kiana nana go yigwa araiya na yegwana no oto kuna kagende bia binda aba na achire ki county 47 mekutano 47 chionse na achire lakini nana ko kole kabire yero ene unique ene ngao na ne ankamono nyasaye seni asekerenjera uno omo pastor ito ose bishop atakuwa nerambia mono sana. Thank you so much. Moye kimuranje nkobi biamono mogaka matundura chairman culture konda take abateneni aba security mbaye nchugo cha igora mbaye Tageketa Kaiga, my brother Kennedy, thank you so much for being with us. Thank you for giving us security. Biamono mochea bu mukutano yorero. Asinga jogwata nyorero na intulibaga. Biamole. Korangu igakiro muntu onye kumanyite ngano munyari bari ori. Onye tuli ko imu koboka eri ori no mubasi. Lakini oye kuru munyari bari naende gwaja ase kerengereria ekemo tigatukwanani ose bona taribu nchama rieta Kennedy ngorokwa rinde no nkwani mwaka mabuguri nkansanya bisabo kiduka na inche ndo munyari bari chache ndono munyari bari masaba nera nabatebi rieta riaye inche riane na rieri number 2 Wanko ira ndio musmati Recho na abande bali mo ikaransa bakarengera riegenteke una inje buno munyari bali ngendo mete sana macho guito na minyoki gwa ntuana konyora muntu ndoko ukubwatiria gendo keria manyenga ngayama gosa arenge na enderende kare gote ya renge ngonye mukao ukure baswati bamwe abo baro bari nyumba okuare gote bigunga tigo yaji kurenda abana so no taribo oteke usina bokiarenge bono ntwe omongino itorende ka babati mbaya gasira abasubati bamu abombale nyumba na eguonde musaje oli na eguonde muno munyali bali bono ekine giyagere lakini oroji yale gotoka na omuramo buna mureiga timu are kogenda motebe nga mongino ndetari gosoa nyumba eye omuntu ogosoa nyaruke ya mwabo mukungu yo gwete egenteke mwanzire okoro negenteke ya nje na jabu no munyali bali dingi diabu na muntu maybe gose no yo nyaga katongi gose no yo chanda gose no yo Recho nje na jabu na muntu gieke uno munyali bali igo onya abana ba mintu mura murengera tinga tuacha go sabanta aba bacha go kwano mupungo obo bego so muntu go support bobe then you are wrong to basa kolengera linga tuacha asenge njole chale nga ya tuacha buno munyali bali kwa uchumura na gigeko ramba ale ga kurunyali bali masaba na inje na gigeko eranda na abande bali bara buna abanyali bali chache enyorole tunye bwata niye bamo
umunyalibali chache n'umunyalibali masaba n'omuntu oyo omulengi niire twabagetunya masaba kagenda masaba na chache kagenda aralia igontulia abanyalibali nje nale goteba ng'aki yaiga muntu taiyo kora munde gose muntu taiyo chakora mu mubungonde ntwa abantu ba community policy igotora abantu ba security that's why murojo no na basikali barali igotora mo na basikali balia asokoretera mu Kenya ndi bwesi omurembe osibona talibu so igonyo muntu ndore ga orengerera tinga no muntu oyo chakuramwa you are wrong ntwe tore ga abuna abanyalibali na ende tore ga asokotete umunyalibali abe no muya ose no mubi egora n'abantu baitu ekyomo elio egerengera mbonera liba gakwane abantu amwe chake genteke na iguriri twarenge erisoti ari keumbu moko na gukwana ngobo chori tigabokoro bochori tigabokoro igoboko koruo tara manyanga aba bage chagete ni akibabwate inche na arengera ringa abantu aba chake genteke tigatora abali baga para to ikiengegu toko nyoranga basigiru gotuambuki gochimaje ngumbu dirori tomanya goteberoro nga bone siya ikeire tiga tukoroba jori tutwara abantu bagogendererie genteke kwara turoje baturusiri atambe sono taribu so bali bachaka tiga tunabaunga mukono onye nonde turaba mente kere mwanchire lakini talinga baruo abaona ende bachake ekora abago chaka ntoko bago so ntoko manyanga ngaibara atoire ko chiega ekora bachake tiga bana toro kinto bachakire tegenteke otherwise timbo atia mange nabona ari kora atigera igo mbate binga save mure no tole bakana basigari baito mwara gesto tene no mo sieso Italia na kiaji ko mbori nga kier na motebi ya ga ntuntu bwati mangana furugu ana banyali bali masaba na banyali bali chache bumiranire barosyo bo mabwo munyali bali sebona mbobe na motel igo ondora basiko ire report yaria kuna bono nanyora bayire report yendembe ya rambo ngemiole ichire gari ya rambo imi surely bono ekina gigya korenta aye njwe gwegente byongozi bino bakogotebi okonyoro yo gukuna lyoli omanyenga naye kweburuga usibona talibo aye njure burugire sabantu bangana gabaje kokorekere ngereria kamo koreto kweburugoro omanya gotenga lyoli ayo tugwaka maguta uboli mono bobe ata waisimbi ya mono naende mogenderere iga naende toire nyali bali masaba nonye mambiende egera abantu omanya kimokuri mboma ken mbemure kwana ni yango iganga ekeleki ndo mwacha kilikia kwana ni ekeleki ndo akoreki twacha kilikinya na hande mo tugendere kabili edugira nene nake mokumia na bombia lirego asa marieta ngunga John Maroko nickname sa John Rambo moto kubwa ege ndabanda bakora andigereria nekieni bari ko ndigo sini bwate mangana mayanda abatebi nabantu banja abantu tweteine nabayibi mwibata mangana yi monyenye umugambi monyenye kala diga ngo no mugambi tegera na ngo joro tegera bana ege ndo tweteine nebe bago wondo bali mwabu atamangana ande bali tweteine batata ti koba obunyali bali abamo tiga to bate binyaki na bali tiga bache na banyali bali to chama to sange nkwana oyo kadi gosono chanda okadi gosono ngonyalebe nere tigache atotebi mechando yaye kubwakanya ko weto fumie etakoleki tayo lakini kwa nyi chake kote nonda kwa nyi chake nonda ukianza minikap usijali egente kabonda kwa nikyo mwiso ngema tundwagen mugambi monyenye na akalo jitibi boyire okodwanira munyali bali iki ntongeli kya togecha kyo mwesi miwa majogo nyoro linge buna linge nere nkobe kwa linga asigete taba buna bona akaleka asikusira buseiga ebirengeli bimwite aina aro twa kobodi bunu munyali bali twa demonstrate ne intwekero omondo takoreki akunirwe ntoko babuna mama maigo omonto to itwa to manya gukira pako monto gende ngoremi tulo baba mbiole omusobati
mbia mwana soko chake genteke last time na lengo the second day I'll be there mbia mwana soko ntegera banke ngo chinko bisa cyuri kimuranje tuchanga muge kiagera Rambo tote we are safe. Thank you so much my brother Kennedy and my brother Rambo nganchere ndiko na isi ababa chire bake keretu abaliko na isia abanyali bali ba mintobons in both Masaba na Chache Chenda Chons abagaka nabangina nabamura nganchere ndiko na isi Hon Charles Matoke ko na isi oyo minto motali okwoyo oyo minto omugambi Fred Aurora na omugambi Honorable Monyenye na Honorable Kenani unagendrete ko swaigo bantu ba minto feel most welcome narora no minto former chairman Masaba oyo minto motengecho Sikomaki na inu feel most welcome. Thank you so much. Nyere umeshimiwe kerugai karanse egana turagendere with the other programs ngangere ndete my sister umeshimiwa Rachel come for a word kindly. Ongangere ntebeiga gaki asamas kanya manene ashas etendie yali kire honorables mwali kuwancha mwenye organize yake mbona abagani bagocha ashas batu babegede ashas oyo bintu bosire Wilfred mweshimiwa ensure etendie nibwata mabaga bantu bawe karanza kimuranche abachaki bobo mobo osesa baliye kiara ko nyanga motole my sister jo tundo o pray a mecherol tomwe airtime arara to kwanera wakere jinkobi this is an iron ready mbia mono sana soko ngali baga abanyali bali ba mintombu ya mole mbia mole naende abanyali bali tukwe pamoja ona njentete kokwana lingane limo ntebeiga nteno mongina lakini penye wazee abaribiki neno abagaka kumuranche tubange nyali bali yeye na intu abangina pamoja nabasae bababwatesie nyali bali bangeke igonche gasiane gaiga igonato igonte nega on behalf of the committee enche igona ewa nso megento kirega ntebeiga ekero tuikaranste a meeting entangani yalenga al village park Keumbu ekero tuakwanete to identify emechande menge itubwate nyali bali gaiga ende yakwani rugaiga mwaigwa yemo neringa twasiririe rieta riri arengeri omonyali bali arenge igoro yachire nse ekitingo nya komenta egento kende gya kabere oyo minto matundwa nakwana gaiga twasiririe culture yaito culture yo mugusi igomonye gwete dita komenta egento kende tubwate muno omonyali bali tubwate egento kerige kurokwanga obonche kwanyoranga abarai bali bara appointed gose bali bara elected abanyali bali ntoko ba support at the end of the day na barabumbali go sikwa aliye sebateneine ikonto bwende go support abarai baito na abarai bali bare ebiroge ebyo they are supposed to give back to society ekero murai olekerogo manyango olekerogo ekyo katesi y'abanyali bali gose bano tali boigo ekero ole katesi y'abanyali bali irani okoboko magega gose bano tali boigo igona botutaite goteba igo nande kende
getakere gokwanuga iga inkerigia muna togo BF ekero ya ikire chikura ntuto bwata chinamba chinyinge lakini namba cheito ntorigo chitumia gotobwate quantity and we don't have what we call quality ekero tobwate quantity njirigo tokonya inere problem wende to identify problem wende ya economic empowerment kwanyoranga tobwata abana abange bara unemployed abande barwe mecheme taka and they are not known basomete onite yoko babwata koboko eyine mechando tobwate mechando ya agriculture yaito mugo mune megondoro che akeire mumanye tenga tobwate problems choko nacha talents chia bara baito and tobwate various economic problems you want tobwate problem chinyinge that is another thing again to kende to identify nigoro yabasae na bangina ase siasa ndo bangina to ase siasa na ase birogo wao ekera abantu bakoenda otebanga ka abanyali bali birogo eba goteba bagakaboka ndo bangina to konyorwa engaki ya nomination oseba no bolimo na kwana ngabangina barabu nomination osobo women rep endo tobe birogo bibinde igo tigabangina babo na bagaka babo na basae babo tobe twins munebisa kubinde endo turabwenere ase ebirogo nande tuaba involved asa mangana management akeregento na endo nalito kweigwa munabangina na basae na barobe igwa twasirana alito gokinia nande baga identify a problem wende bagateba muno mo pastor narandiga iga abantu baito bagosira sengenjo gutamanya komuranche as our pastors na inkolera abantu baito civic education eresa abantu baito keregento none jikura baeresenga talienda egwake kura nobongo buri okurigere ringo muntu nanya aregasie goseba ngakimbo benatebire ekina kigento kende bakarigere rinto bwate bintu binde problems sine to bwate health problems into bwate to bwate problems education here and there moroje school cheto chiko wa dotagete chisirwe igo for us go chisira rasima to chamo muna togo chaga igamo chiskuru cheto chimaego sirwa ali village park bantomba kwanete bakareta solutions our solutions yichibaletete among them ajinte timbate biga so that we can move from there batebete ngantu gwente korosia e council ekorokunga Nyaribari consultative council bagatebe council eyo igebwente gotwara chi patron bagateba batware 6 patrons batware 6 patrons aseba tebe tenga botondo e patron yemo boguche e patron yemo kambanane chi patron ibere ere natigeri nani botondo na batware e patron yabo nande bosigisa e patron yabo nande bagateba other houses injiro mochimate bantu banyali bali musaba omamanyite other houses mono na batware e patron yabo ese e committee eyo ekorokunga Nyaribari consultative council bakamanya goteba ase clan 12 totware members one man kere clan kurukere clan one man one woman and one youth abantu bonsi bago chabaro 78 omaye komenta e clan keria keko ngada hose sisengenjo keregeke keke komenta only 3 more members kurwa bagacha bagateba abantu bwate Nyaribari Teachers Association bagateba ngana sabu na baro barete cha nerabe member ye committee eyo nande bagateba toro sigendo nga Nyaribari professionals imore gaiga ebagoteba nga professionals imora Nyaribari moro si professional group chair ya professionals nerame abe member ye group eyo bakamaya goteba administrative members bali tayete bapiki babere masaba na babere chache na barumba be members bagateba babe komonto yomo
with disability bakamaya goteba nande business community nere baba bantu babere chache na masaba tutwari na contractors chache na masaba na boda chache na masaba. So at the end of the day committee yi etwara abantu 102 elinde committee yo yakwanda obuya bwo munyalibali ikiagara na toteba ngangocha toramo twosipi tokonyara kurangari utwa chameka tutaitegentu. There must be people who will lead us. So abaiga bonsipi bawakia under the 6 patrons igonto igwana inekyo ekina kibatebete kemo nandi bakateba meeting yetu atwara twachire nyanturago iga bache babekirania mangana culture twacha nyanturago iga once twamira na nyanturago once a year iye ko ba December nande bakorerania gasi ya culture utamaduni wetu igo ekina kyo ndagete ko batebi what they agreed on togendere kurworo nande bagateba ntobate professionals balinateba bagwakiri mbara baba mheshimiwa Worora babo mutengecho na basai no mwana siasa mbale gaiga bagateba professionals banyali bali they have let us down ntobate professionals banyali bali gaiga ntunturiko bayunga nkibago kora. We want a professional nyaribari professionals association no ani jere professional abonko boyo mobo abana siasa abangere professional they'll be there elinde batu wale na baro professionals elinde batu na baro bwe chairman yoyomo ndagete goteba iga professionals other regions professionals they play a big role as we advise no go konye community igo bagateba ngana baro bwo babwerante go chamo kabireyo bas ande ntukende batebete is about our elected and appointed leaders. Twabasika na barobaira ni back ekitu akolire tomaye gocha our unity so mesege songo gankelinga our togetherness is our strength is our numbers should be quality and not quantity. We should agree on how to use our numbers so that we can be able to get our space in the national and in the county government. Igombo begaki ekerabate baigo bakairole raiga Musa ga bole Yesu Nyasaye ga bole ti Musa ayani kyo bwate enchina abuli clan kyo munyalibali inuni kimbo bwate. You have numbers talibo use what God has given you tato tumie our numbers properly ntoiwana ine nane ntokonyala kutumia our numbers properly unless tuachire amo tonguseramo na litokonyara gokwana manganaya nande twaigwana sobo amo nenele yakwanwa our culture and history mwata ebunga. We need to respect our culture muno mogusi. A culture includes a kanisa abantu conduct as a kanisa toligeri conduct yeito asa matanga ntubwana tukolete buraburu asa matanga ntubwana tukolete buraburu kato komerana ntubwana reti kolete buraburu asinyangi ige culture yaito nonye muntu ndibwa simongo choro burai mosomi e culture yaito yo monyalibali e culture yo mogusi nande e culture yesikwe talibo igo egen tokende batebete abana baitumbara abale jobless solution. We are giving solutions but jobless we don't even know how many they are. Bagateba batuare an audit especially abantu abasomete mura tuare audit yabo alimo kumanya kunga ibako konyu gojigo seba nombo begaki nalibako konyu kiagara tuaje tuanyoranga chiklani chetu na bachire chinyinge kwanyore klani yake mo kego konyaka abande mbabu ati monto kubabwata koboko. That is why we are coming together so that kile clan kianyoresha
igonto igwana ine egento kende komenta mono kwana akolre chibisa kubinde go se other regions ogende muna bogere matega babwate chien jo kadha CBO kadha chigokonya abantu seito gaiga we are not doing that totake to attract CBO NGO and we can only do that when we have our professionals back to the region toba manyete. On the other hand, totake to kumanya abantu baito ba diaspora na baroba bwato koboko usako ngende chine ibajito gaiga abantu ba diaspora bakonya kokonya abandi bakonya kubaira ryoka ntukwanyora gaiga unless yo muntu karoyo mwabo tari kokonya muntu ndole muino igonto igwana ine abantu ba diaspora batotegerete gente kigito kera online kerege tembe TV live igonga tenga mbaligererie link mbaegwe baligererie bamanyenga kibachira ari bache ngumbu tigabaira niyo koboko gocha se itoga na litora kine na tokine pamoja igoto igwana nire ekana korera abuti menta mange mono. Those are some of the solutions to atebete korwali village park sigocha kogendera gochibosio gaiga ekiagera our togetherness is our strength. Omonyali bali tigatobe amo mwanjiro omonyali bali tobe amo igonde the kwanda over. I'm not seeing the master of ceremony. Thank you very much. Njina kwanda yane tubarikiwe abagaka tokonye ninwe engao ninwe omotu toro kienjera kae omweshimiwa rejo kinkobi kiri kimobwenerete ekere na amurukana ayo ni redimbo benakora taisa ini yes kaito korusia abangina omubwe kaine 200 togo tuana na basacha 50 timu yera abe yogo kumia lero ngonye chora tole talibo. Asante sana. Nataka nkole introduction once more. Ntebena we have all professionals bachire. Feel most welcome n'abanyali bali bonse. My brother Honorable Matoke, director ya UDA National Talikizi. Thank you so much for being with us. Na baisimiwa walibande narangelia baisimiwa Matoke. Mheshimiwa Elijah Muhindi oje mapema. It shows mheshimiwa kayobege tegende kasenkoro yao. Umugaka ambassador mheshimiwa Nyamweya ochitiga mapema. My brother George mheshimiwa. My brother Elijah Muhindi. Mheshimiwa one nere buye ko jaga go ngaye kiagera nere umanyete. Thank you so much. Na bande mheshimiwa Monyenye Emamba tubegete gari town ko jinya rote yo muzekanga tuameri. Mheshimiwa Maria Chana narora inzalimache His Excellency tuatwalete na indwe presidential candidate ko Nyalibali muri bantu wake His Excellency Arufayo Otuke running mate ya Mwangi Wairia kinyaga wano muzekayai. Thank you so much. And my good friend Yorora alumni, we share the alumni of the same school. Thank you so much. Wono kwenye ron Elia ise Elia level wono mokonga njira strictly 2 minutes abantu baminto mongina lecho mheshimiwa otoire kirenga gitu. We don't want to give anybody mileage tubwate neyo Munyalibali ngani ngitobwate ekina reje kina na bwata mono ngina ngitobwate muno Munyalibali. Numbers, let them be quantitative. Ngacherende tebono representatives koleta babere and ababere kero yo mako ire minute egara bagani aba bande bachigetu Banyalibaga
bagukwana tubwate kinyomba cyito gikoru Nyaribari Masaba cyatirimbuka cya Chega nganchere ncyake n'abantu babiri nandi ngo batena mochora abantu leta abantu bagukwane kirenga gitu gyatoletaga nyombe ko kuna botondo bantu babiri oyo mokorogoro oyo ne korumati mugo jaga both of you botondo muga kanjwo mwewe kirenga ichache Masaba chache muga kodena ya korregi ya kulire baga kabuna bondo je moisaine na mwacha igo ne chimbu je moisaine elirera kare elirera ni muna muri batatoiga mochorane oyo enjoy Masaba bali bango yomo elirera ni morana ngomo kom enjugocha chief chief thank you so much biamano bagaka kaki mwanche etageka biamona aseli baga Abanyaribari mate na rogoro tigamba kwani mbuyamole nto chandegete ebuku yaba ebeso isano ige kare goto tebianga asa yotebire ayo sundo gete boka akoraberi omwaso egekogera igonga buna nigo okwete Abanyaribari toboke imwaigwa kambanane n'abange igo baegwa mabagabere sengenjo barabange babeire omubere bwendege omotondo igakoboro babarwense moyokorio omoguche abe oro babarwense moyo okomosi endege yeruruke egubosongo ekero yagure bosongo omonyaribari aigweke egekogera Nyaribari yaito yasiririe ekomandi ya bosongo omoguche nkubemo njanya gochira roche goiketangeranwe omotondo kiara kemo nkyanya goitanda goikabibe bibere bimanya ko migenda wonderful bono tigango tobwaterane kambanane nko batebiga obwato mwabo obwato kobako chaka utabwati omwabo obwata muramu omo amina ekero togocha koba buna chimbaba mutuanche amina ngokorera iga emiaka yane nare kogenda abisi Nairobi aria ngokwaneke gusi naburi bunga kai omobusanga ikwarwe omonto yoko yunga no Munyaribari igakomige kengere gaigechaye yacha namanyanga agabono nakonyekire Abanyaribari tuasirire pi ebuku yemere ng'anio 11 ngobwate ebuku ansomere Buyamono mwakere jinko bi mwakata kwa makong. Thank you so much chief Buyamono sana Buyamono aseri baga abantu baminto Banyaribari Marieta igonkorukwa Alfayo Vikeri Musinto Bwonkware
na bomurai aiga keumbu asa matuka mange buya mono Nyaribari yaitu mwikaransira aiga rero Umunyaribari abagaka n'abangina naire ribageri kubakwani mbiyamure mwensi biyamure nainde engaki yo mugaka Nyachae akorete obugambi bwaye network ya Nyaribari igo yabutogete network ya Nyaribari ikabutoka kabisa abamwaro totire network yo yonko bakira ngambi ya mono ne committee lilitwa ikaransa village back mwaro beirie biya mono sana amasikania yo tigagendera so Munyaribari amangana akire bono korwa so mugaka Nyachae buna atigeto burayi asoiro bonyomba na bonyomba mbogo toira ndonse omonto okorokwanga nere kamba 8 oreta bamura 5 omonto okorokwa motondo oreta bamura 5 oguche yareta bamura 5 omosigisa oreta 2 ekerogone kemogio katokorwan akamoiga bamanya gotiringe sike batiringere anga inse eke bakiyaja yataboria yasamuza kyaira ochakira bono onye tuanchina igarero tigango tubwata nokoboko naende moinyorenga mwakararirie engirari itimo mwakararirie engirari itimo bone ngira bono yaimokire mona goteba ngamubwate numbers engakiego chigoka ya registration tigato imoke kabisa enambe hiyo erwe 1170 egende 1300 omoerio nchege nko bakira ngambia mona sebaria mwensi mwakore miroberie yiga tigatobe tokubwaterana naende tomanyane muno Munyaribari oyomo muno mugaka Nyachae atobegete chikura chiarenge gaiga 1963 abantu nigo batenenete abagaka 3 oyo Ntongi Mogusu oyo Nchemisi Nyamweya na Francis Mugaka Nyamweya agatinira bagaka babande inse oburayi bokabo buya agatorera buya tigatobwatyo mufano iyo wikira bono iga na gochibosio biya mona sogo ntegera biya mono sana abagaka bakwanire inabatiga kyara they were giving direction and they have given direction kindly kimobocha twara just a minute nyanda bobuche oro baboro mo wakwanire tigande atoro babaronde koleta ande te body badaye bobuche ababuche oyo mokuru masaba oyo ndokuru chachi nchwang a minute each masaba nyol mole chache iwana niraga umutara ikaga iwana nirainuga kare iwana masabo oriyo chire ai kanyagocha biamono kanyago kwa na chachi na ande nyogo konyana ngwa kwa nete gitole maataria wateke nyogo konyangwa kwa nete gara twalinge keumbu village back kao yonde nera kwa ne kera we need fresh ideas abaminto na kirenga mbiyama na sobo muboiga leo ni yakabere tuomyane buna Abanyaribari enamba nere rengiya naende tosikosikana buna tosikaine konye kero turaba sae igetie kega nkiaga turentera mo ase mechieso chinyameni emepira okominyoka twarukuruke usurogoro twache twamya naga iga
na bachache barugaria twomira nagaiga igegetie kega buna mwake rocheiga tegetorenta mu twensi chinga kichwa moerio chinga kiye chibabona umane pyo bosokumbwacha konya kwana kando njo umane tingotaka ntwali nga matanga alenga yabwo mugaka masese obo manu bosokumbwaba obo manu pyo bosokumbwaba omugaka monene igobono abana ba minto tigatorente abomo bugabogenderere tochichamo emechiese torentamo nainde kende kugiatokire tigatokonye kire nyumba nakarorire James Nyamwera agachorirwe obochumbe bwanyalibali omugaka onde korumuno gesusumuno boguche ochorwa oyo ninga bineri kegengo na korubotondo twanywana aro mutondo yomo chorubo obukansora igoge kabanga bono obukansora no bwabaguche n'abatondo obochumbe borobwo no bwanyali bari kamba nane eyi aliko lento bwamu buyasana anunda ochorwo chikisumu riri aringe ngare chiko yache gente kiyasana kayibone yaruete bono tote yandonsi both national and local abana ba minto tigatochamo egenti getorentamo chisa chiakea gangantu akwana mange nyasa tigatokonye amarietane gankolo kuchasi mukwanya chio enkange susu mbiyamono naende mbiyamono recho nyasa gokonye mbiyamono abanyali bali nyali bali masaba na nyali bali chache nchasa marieta yanguru kuchawari nyakwama oyo sioja nchero moguche onyali bali chache igona nke korotota amangana yobo mu munyali bali nche no mwalimu nasomya igona arenge kwego kimono sana engaki yo mheshimiwa mwaka James Nyamweya engaki iyo provincial commissioner orenge Nyanza yanguru kwa Isaya Cherugeti nero orenge kolento munyali bali koronguruguru paka maati Nyansancha obaira se president bachia komotebya mugaka na atule maiga yao twagento gete baewa barenta nyali bali naitwe rero iga obomo bwachakirwe wetera sabara ibaito abatolentira muno munyali bali ntwegenete nga mbaturae naitu togenda si national government torore president nere tumusabe bilitutagete asinyali bali chache na nyali bali masaba egere byonsi biche asinyali bali enkoro njiche ekemo nandikyo muiso njicha mangana cultural practices chinyangi chiarenge chomugusi asigete mono nando oboete enyangi yemo ne yamatanga esiku na baminto bakwanete enyangi ende ne enyangi yenyomo buno munyali bali masaba paka chache tosomi abasaye baito bamanye nga iba kunyoma egere umusaye taruwa maatinya iga boronyi seito boguche ajikonyoma gesu igamanye nga intuna abantu benyombe yemo ekyo moiso nkeringa imwate abanga twakora mukutano yiga mutinyo December nango kwana iga December nenga kientambe mono ase nyali bali masaba na nyali bali chache emwa nkorigia meeting ekibe nyoni ibere nalito konyurani wango kerikegenderete eyemebere gusema simbe kubekwa mutinyo sino yosita onyo kumna kabere mubeke chachiga mbiyamono kindly daite gotenga mbiyamono abakwani barura abanda bali baminto bagotoletera abaheshimiwa mwato ababere bacha kuje kyarji ngona njigenderete abandu mwatendenerago buna abantu baminto ndete yuko baka intuna abantu abamolero ndete yuko wakonde kimuranje mwamutigera ndagu
na lichinkwa na chikogendera buya bia mona soko nyuera bali mwanzire goikaranza. Thank you so much. Wono bali nkoleta kindly ira 1 minute tigandete abakwani babere kuru mwamuriango imunye go prepare mwamunda nerebeke babere mwamuriango mate na ruguru mwamuriango oyichacho kire oyo ruguru kayari oyo chacho ikirega mugaka ngwa kwanite mate tiboye nerarara kwana lero mwamuriango that is mwamuriango ruguru masala a minute kindly mbia mono mento mbia mole omonyali bali ngoteba obomo mwantebya wo monyali bali ngoteba omonyali bali wekasikwe obomo omonyali bali obomo omonyali bali wekasikwe mbia mono tiganga kere abanyene moyego ngambia mono asegotoa egepindike ngane kabireke dintu ateba nga paso egate bengane ya menkong inana kuno morai ga kurumino na ana de sobe kitabu ya esta inye ya wadaka monda kwereiro o mondo go chinyomba enyomba ye kwereiro mamuro mwabo woso mondo boro ne liwaye erbe osere bebe alafu mo umari muone na rega koneka mo asana ko line pigi o mondo abo ate pigi ya abo ate taya ande mbotko munembra ya atwa ekere ya atwa omongna oireire omoye tochi amuliketa aya asaba guchire para kogenda pare ya gwata mauru momo wono mongne kacha injera onyora chisese chigo kolega asigete chinyinge lisaka omongno yo bwobo igatongogera na mache chisese njire moina epigibite bwaltaya omongne tochi abwate akumurekera epigipigi yete omonto bwepigibyo cheba nega diria etira mariba omongino chisese chese kono mogose ando ndoka omureka chisese kaye pipigi yagenda epigipigi yaira na maino ya swaroche mongorio oyoro tinkiroga anda ba so amari baime amagoso na yango arenge aye pigipigi te badeta aya omongino tamureka bya usine chisese egetabu kia Matayo isano 14 ikagota betaya erege tumugoro kirikube kunyaro ikube kugoro abantu bakale ndikeke abarayi baito etaye imebwate tumurekere abatoko murekerwa nto mureka chifese ini tumureke para ekertogende we don't lose focus oyimarume Nicholas. Thank you so much. Oya Nicholas oyino mwalimu one mwamuriango chacho mata amina taite go kwana iga tualete biroge binge sana bitara ikaranzo kakitonyora bote nene nyuma yege pana abantu bamintu na basoroire karuma ye bipanda ikaranza intetents wono to wakanere birogo na tensi ya wanda ikaranze na atewe na kakikunyuma kingo kwaneke gusitinda kwana gesongo na ane toromo kutano. Let us have order. Thank you so much. 1 minute my brother. Haya, thank you bwana MC. Nyaribari hoye, Nyaribari hoye. Asa Marieta goro kwa Araka Dixon omo Nyaribari. Nyaribari egentonjenare kobeka ebirabe bibere egetangani asa abantu basigete noro sana ase eminyamere munyamakia karigwe toreime otasoe. Number 1 esimba, number 2 echui orosano toko kabone Nyaribari kaichi chui cheito chiachiete mutangwancha chichuye chiche Nyaribari chitogitere korra mureme chie umuchiori kire umbwakari ngosoro no akene nkayo abeshimiwa baito bari mura ikimwatigera twasomwe Nyaribari bono kogita Nyaribari chisimba chimwe ta chichuye chimwe ta ni numuragere tosikwe Charles Yamadoka no wete recho tundo honare bamanyenye no wete na abeshimiwa mumaka
mogo koraigo etogo sikwa korukorongo pakamate nandi ngimote getotebe biyamanege nteke abamwachagete kegenderere korubono goikakarenge na kare biyamana Amina jinkobi. Thank you so much. Mwamunda gegocha onyamoyo prepare oyo mama ato yondrogoro. Mwamunda. Chache kayere. Mwamunda chache. Inchubwango. Aki 1 minute. Abanyamoyo. Nyombe nane nyombe jisato. Na hinu mwe prepare moto abantu babere. Mwe manyete. Mbia mono master of ceremony asiribaga nchasa mwalita nsuga no iborari. Akorwa mwamunda ya masaba. Mwamunda wa masaba ngorenge elimore gatima muyo. Usengo kwana busa moro kwana korango iga. Magumbaro. Na ndentegete kumuranje omwesimi gwarecho tundo. Leo na wande no waremwo tebana ki otare ko mumura. Ekiaera abamura ba mwamunda were tutubeka mambaka dindu tieke. Mbayo. Lakini no mumurore ekiaera kwanyare gotoreta amo. Nyima ya mangana ya rero mwesimi gwatimete sinontegerete. Ocho tumira ni na mwamunda. Mwamunda kurumate bakararia pakaruguru. Na intuto baamo. Omaete buna nara aligira akoreri research yane mwamunda mbali county yerega getembe kiararia kiagasuku mwamunda tayo onye tayo ga na toke naso no muroje mai ko ruwangi chega aba ismi wa baitu Kidogo mwamunda na kuwa na ribari mwamunda kumuranje kidogo motegerere nera goteana mwabo ye organize na mwabo de ku organize na munya koni ku organize umunyali bari okoregi obeiro organize na bateli ga montegerere kinyombe kitutaje dia mwamode chama wanyama sichoba chama tumaye ko rwoto chama ntonyore unit yo munyali bari sawa ono ndete nkorengo tebana ki kindly tigato twara order kindly ko munda gukwana imwali baga tarago chegia kindly kidogo abantu baminto ndio jina abantu abanebo katoleka akikimwa kitu abatewe na kira. Let us have order kindly. Wono mwegule onde bwanze gokwana address yo munyali bali bune unit. Okay, thank you. Mbiyamono aki mbiyamono soko togorora tiga tu address uno munyali bali bune unit yemo na litora sikwe tadibo bono abantu babwera gotoreta amo buna bakwa nkurumaega nyamwena aleta abantu amo na nyachae bono abaisimu batocha gochora forward muche motoreta amo muibore bita byeino mukwane nabagaka elinda abantu baito banyore kigasi account nararia na national onye ndokora igo igotogosomia abana togosomira ki bosa mwesimu omoindi nkwagamba na abane mbiyamono siribaga mbiyamono kagi karakira just a minute karate to igwana neiga abantu baminto nkibono from this table nki abantu muogerei lakini tagete motogerere iga mwake biboko karaigwa oigure ingigu mari mole maegaria koraiga baminto gese kikule ndimo kuogera egento ndate mbate bineke moiga omonto ga okwana motua kerikia ya kwana ya kyako gechiri tegerera kiegera nae tora egubaga ngogureri baga nayo chokwane ka kwanire kya yanye koigwira otareriri toga bokwanza kuoga igomware tere chiri Kristo gokana sawa bia mono thank you tiandara arambo alete order nereri itali azigete bia mole nande egento ngira yani kya gechiri abantu egento twacha no mo munyali ba talibo obo mo munyali ba bonyo bambol talibo egento ngira na oda omora bale matari egento twacha iga no wikaranse birugo bibia kanire chibese mo ikaranse mutekanya kunchokana
Tigakanya gokoba abantu nikibese butaki toko boko. Kaa chini hapa kama mutaki kwenda. Ebu angalia mukae kama mutaki muende bwana. Aidate kijana, ebu ukae kwa kiti. Kila mtu akae kwa kiti, alafu ndio address yani mkutano. Tigakanya kubwacha abazingi kobi singi 100. Ikayanza uiwinkie viongozi vyetu bigoteba. Nyakitoko wenyali bali, talionye kwa handout. Singi 100 singi 20. Ebu mukae chini yote. Ayebe jana, can you get that people seated? Ayebe jana, can you get that people seated all to go? Aba adreka asmos. Rando montore to go bwato kuga kwaye, please let me warn you. Rambo. I'm Sir John Rambo. You will not joke, even to be a word. Come here and listen what the viongozi wanaongea. Sio pusi uokuja kutuleta hapa. Wacha mchezo bwana. Mwanesi kinto maite ine to rwanie miaka yonse. Ebu keti chini. Ege totoacha numunyali bali kuchama udumunyali bali. Bia wana so wantegera. Bia mano Rambo. 1 minute kindly. Umunyali bali integera sita ekaya. Oyo kwana ona aligiriri kunyali bali chachi bunu mwamonda. Na hata ko abantu liba kunyali bali chachi bakwane kera umweshimiwa Kenani mtu akwane teruguralia amano mweshimiwa kurugura masa. Ekero gocho mukutano buno oyo kwara soma abantu kwamanye gento okwana. Kwara soma no aniga aria kwamanye gento okwana. Just strike a point. Konyora buno munyali bari otokorire ritwaranga umweshimiwa recho gakoborie kura umweshimiwa ra gakoborie kura igagweta kirabweka. Nje go strike a point ya muyo. Eyemo. Wana igabuno munyali bari nabo egotoka no bwateri osa asabanto lakini tokonyara goikerania kugura mache bunaya. Wana abanyali bari abaikaransirega bari bakoigukora usiko togendererega assign of unity no korosie ekiti eke igogekomenta chinguru aso munyali bari utari wikerania bintu byonsi omoiso oyongo kwana njengo rukaisa kanafutari mwemi mimi ni senior retired chief inje nkugambira omweshimiwa recho asakorwa igo mukungu oyo igo ndi maega yaye igo munyali bari okira igari maega yaye igo bari bastegenteke genderera we are behind you na no gotoko ba support asenjira yamo useyende na nyasabe 92 abakirega na bari bakarenga muba bariki sana mwagere jingo bichaye. Thank you so much. Narara mweshimiwa Nyakiramba mweshimiwa Tika na bande byamuna sogocha na bari bande bakire bono iga feel most welcome. Omunyamoyo Chuganyona oyinkorogoro chache kayale abo rina a minute kindly imprupe gesicho aba bakorwonge sichegocha batene nande gana turaende bwa a minute minto tindigo gutwara mangana mange lakini ombwate question ya monko boli naki ngaibone mbura yato tuerete ngaitwa werete enga keri ya nyamwaya no nyangororeka no moke nabona arenge ku 1963 abantu twali okwane ruge yemo abanyali bali basikira abanyali bali nabo bali basomye bo basibu na kibusasi syonyego ne nyama cyari gosomya abantu go kiboge tutu yani twasikira umunyali bali nero omonto yani sikuisi egento gona kweboli ngaitwa wera motakorangeria abapasta buno oyorange orandi pakonkuna paka demaros ngaitwa werete abagaga tutagochamo toles twa werete to sabenya sa torangeria abapasta batosonsole yani ngaitunto bwati nonyena akariyogi buno munyali bali omonto ituko semanyanyara atachwali town toimokenga kai nkimoko bolie mamba yeito egeko bakebe yani intugo tora nepoko kutwara ene forum munabona oyo munateba machogu bunarusiwo no munyali bali oyo mukwanire nga mwata wasara abanda abarusi bonsi pyose bairwe birobo yande they abairwe birobo
intubu no munyali bali abando maitera bawo kuminga abanyali bali abarato ikaranse ire karatiga mbago cyangwa totenga baminto total kurwanira mu muroyo njege ndongo batabina ki na agete bakachikura cha 1963 although so yangirinya mwayaro abantu yonde nabara matunduro monte wanchaso ni mukuwa korogoro abagaka bali go chamo nje narenga gaisi bali gutuma by the way naona arenge kabisa bosio lakini bono iga twasire ligwe abanyali bali baminto ngakitotara asiri uma omukungu nyakewa kabisa imokirenga abasacha abamushaini nje no mukungu nyakewa tigambo kera limuna mokoba ngakitotara gosikanga nyakewa chagoto yani kale abamuraba esegi yakire yatindire abakungu bali batebanga kaka ritmerika abasacha basoka lecho atebye nkali timeli abamuraba abasacha abanyali bali mwasinyirwe totara gosoka gaki tochamo tosabe nyasaye tosabe abagaka bakoro tosonsorane elinde na into toligere libosio bono mondo ito natinda chwa manyanya natinda chwalia ntobwate lyo itola kito tebe hapana we don't have. Thank you very much mboya mwana bantu bamindo ntaite koirenga kienke abaishimiwa bonse bakira n'abantu baminto banyali bali kwa jumla ndegete goteba na inche ng'ambu ya mono asonde bwensi otwale ndoteye yogocha moiga elinde toligie situasireire egente getangani nkelianga obomo negento kiengencho nonde bwensi ogakarando kale kugepingo motuo yego sale getoyo tomwabere nande tomusabere nyasaye egento kende nare goteba nkelianga onye konyarekana buna twachakire iga bali baminto bachete n'amanganaya babwate siwe tobabwatesie twabanga gose na onyanga tatu mwaka twaumirana gose buno koganiko gocha tobe tokoumirana liturasegetane elinde nonya nondo tokanireti amabase gete amanyenga abantu abakumbe tibachiete rusa igo bagendete korengera lina kibakoba egento kene mungana nare goteba nkelinga kamuranje buna tokale gosira kurwase limelight yoborai bwenseye ekiaera buna bono nationally ntoli anywhere iga se county ntoli andons no muntu manya konyo okorigerereti okororanga no muchandete kanyorire libaga iga ko bosuguma pako moelio ase tayo konyora ibaga bono mutogane tiobo chokama gotokonye tutwale bargaining power nationally bargaining power igae county bono chikule chitoko teba tubwate chinyinge maite njira tokonya kende gyonsi njira tokonya andonsi bono muntu tosukumire pako totubira segetenga inu bono chandeka ekiaera konya nabo tobaganireti ayu gwetera senchereye ntonyore nchera yokonyora na kitokwerwanera twebeke buya taimanga nabande nkoboli balenga where did the rain start beating us bono lende go tuachire iga ntoliko manya sembura ya jage to tutwera nane no to komenya ya etokoruo toira nase to gwenerete na ekereko ikachikura abande basoire kuobonga chikure jeto njira tokonya ekero nande to go iko to komente chinde barabumba suke chiabo kantu nande turagende bosyo tutware chinyinge mono kubagwa osikogo chansa nare goteba iga abanyali baliye baro muntu oyomo koruchache paka masaba naende abantu buna babangire korumate nyasa tokonye tabarai baito bakatubanga buna tokomenya chacha na ruguru nabo lakini tozako twale gendo buna bone cultural festival igego konya nyana abamura baito era abamura baito mbamanye tichimbebe igo bagakale kogenda onywa manya bamusubati omwabensema na ikine njere ya moyo gochigo itegesa kugeito igongo chigosira tolepi lakini tozako twale cultural festival na bako manyanga ese itanya libali ngende botondo nabo nyanche ile nyome
ngende buguche nabo ng'anchire nyoma lakini tinkoru bunyamoyo ngende konyoma mwaboto tinkoru bunyamoyo nyome bomobea ayibona lero naraichire baminto morocho buna togosira kamuranche eke omoroberi oyo no tokonye tumanye ngai tokorigereria namanyire oyo gako na kondigereria ngachinsa nkoirande lakini ndagete gukora iga ntebe ng'a nonya ne chisukuru cheito chini institution cheito igochire in a pathetic situation abande tonya koigunya buna bono tona kateba nga chisemi nga twagendere CBC oranyore kene ngeri chisukuru echo na muntu getakorigere kurwase getorora nga tigabagenderera igo elinda abantu abatinde kwe tosako twara chifora mubunechi ntogendo tumanye inki kegenderete na abana aba baruo chisukuru echi nga ibakogenda nga ibagocha ayina tokonya egere oborayo babaro banyora abantu bakoira libagerio gokoro mwari kegimana ari goira nelimbu ya mono ase bali bonsi barobereti omoroberi oyo nabona bwa tamangana nare gokwana lakini asenge je chinsa tigantigere igonte benga ekenege ntekiya naendo netage pinga mbiyamana mwagere chinkobi ereria ori egentekya ori gete ereria ori onde mwenzi obwade gendari gete tiatoe we will summarize it later. Thank you so much. Yeye munyamasicho na inje nkoro kwa elieta isakogero enga umunyamasicho masaba ruguru na inje ntageto mongina recho mwana one oyia kwa na kara mwali baga kara totegerera kara tigaye ndecho togote kimbona anje tigato tuare order tigakonya gutara konya go disturb abantu omwana one recho wakorire gasi na ndingo ko yutole no ne chiretio ochoka mangana bono lero ngotebiga aisitole negetikia nyandusi egetikia nyachai ekitikia nyantika ngoko ete birengere liebi paka gwatole etira asobo gambi boli iga ngoko tebi nande kende konye to wota masaku omolero amasaku mbora kuoner recho wachire bono kware triege tugi kyomo sabakwa ketali kolima molero kwato rusiri aso masaku wato triege tugi kyomo sabakwa bono nande kende rero yogo tuira nande ke tugi kyomo nyenya ketali kolima kerokyo ngikiagera na kwaigo mugako mitonya chaka borio present akabeka abantu bali ndo muliro bako moikiaria bakabeka liria siomiriga bakamura amaje muliro wakoraki ukalima echo orole timu eye tuachora nandere rongo chora tuli mbato ikiba chikolimio muliro ito muna bali mireti mugaka nyaja ekina kwa nande na tebiriga mbia mono matundo na rua omwana one takwana nera ko ina njenkori nyandusi nyakirambo ikira nera ko nyankoriya ntobwa nera tia banyamasi choreni bia mono. Asante sana mwaji ngobichiaye kindly obe very brief honorable pen mugaka naye ewe na noe na bantu banino inje ngo bakwari mwesi mbiye muraba yali bali bonse egeto joda batebi elieta lyane ngoro ku Charles Mose oyokera ndinde akitotegerere karatiga totegerere igonda etokote anga abeshimiwa ekipande kikiikara nzuna abaheshimiwa abali busia mbategerete lakini eraini ya moibere isato inye isano gojinyuma egasiero nenko totegerere wono omonyene galiye KBW 059H Esparu ojimpage tibobe kindly ongo chiko cha kaiga ngoteba abanyali bali mwesi bikorogoro bakachache mwesi biyamole
igo twachira amase eng'encho yomo nyaribari omogima egento chenda atebe ase siasa naranya korra amatuko make siasa bakoita bate onya togoita bate ntokogenderera motu yani gemine tinga checharsi okirania tinkonyara igongo tigero okonyara tari ogende tebe ore n'abantu babiri nga yani asenge cyo nagusuguma gasasenge cyo yo minto koruka mukadi motebi yaya egento murakora abantu baita banyaribari ekera abaishimiwa baba korire gasi bose bibara tari ne rasima bagambe lakini akobami bwabo na boburobo bato bekiramo kokonyora unabone ekisabo ndarwe kokonyora toli konyara naye kuwarigere ligakwara ngaki dibaga musalia banyaribari tiganti go yagende munabone ekisabo ndatabekemo nimbwate egwati yeto koru barajo kasuronga kinara na noyo nara jaki jora tene gor babere ekero denaye ekero abandi barenga bakanonya babange ekero bagotene bone ekisabo bunaba ekero to kurigire lintu munabantu bawo barajo togateba koranje ongagitigarake oyo nanyare chinguru chaki nanyare ngaya oso etebe okunugo sariti umunyaribari kagasa ake wesimigwa okunugo sariti umunyaribari abuno to kugwera abagaka baito ekerongo so siasa na soete mwaka 88 yani nenda somo heshimiwa okabeiro kansula ya Masega igotware koraiga otebiga ngaki namotebie lakini murigera libono chasoni mwaka chasoni korumasaba igare gocha otere ni ongeri uyo matenga tare ngomete nyobakira eyi munyaribari no mugako okongo otere ni yachae orote ke nyobakira omuntu konyara tarienjera yokoreta ngaki ngaya ngoyo no yomito ngabono nganichera bwategete ngabono yotakongitani yaya igege ntonta getego kubatebia inche kubatebia mbiya mona sugu chamo baba ngitegenteke inche na ta gutiga siasa umaene nkubate na tigire siasa acha tiyo gayo okore siasa kuba ti unabone kisambo tingo kungwa mkono oye tubwati kura ikigo kungira mkono kungaini tori kujiande biya mono abanyaribari kaki asugu chamo na barusiria ko biya mono mwanko biae. Thank you so much. Otebere na nyakinde kenyante ngajani tagon support baminto waki. Tigande te abababere bacheni succession bwango sana. Omogeka okwero kogendi koru masaba na chache oyomo omumwaboto koru masaba na chache chubwango oboge abage kanajakera chubwango chache oyinyali bali okire yalisibali masaba chacholia omumwaboto mwaboto kaibale na oyo masaba ayenjaje bogeka mumwaboto kurujaje tenenaga omoge kanda gete kurujaje oyo tenaga twakoli mugaka bona kwanyoli tenaga watu wake kwa taite tegerere kimoranja abantu baminto tegerere banta baikaranste bakarosie program yeye iko babigite omunyali bali bwensi. It is a better program kubwaitu abwate keungu. Everybody is catered for. Wait for your chance. Akarogo kwana n'abanyali bali bonzi pi go twara masikani lietangoro kwa Siriako Samuel seito nyali bali masaba lakini ege chichi yeto gekoro kumugweko nyali bali temine tikamba nane
usitimine tibotondo kusebo guche nyalibali igekorwari libebe lya babasi yaika libebe lya bagetutu ina ro nyalibali naende abantu bonsi pibono nyatugo kwana one language tiatukwane nga nabanyalibali tole naende togoika gwatebanga kambanane teribiko itiri nyalibali kambanane minute y'abantu bonsi bono twakira buna abanyalibali bono abanyalibali aba ekero moikaransteiga itimini singa bono ngoreta muri threat kurwasa abantu bande barikonya baregeretinga na ubatagite gotoikaransira ntotaitoikaransirwe ototake tomanyite tobahama na tokwane language yamo kururogoro buna bate baramasha paka mate onye nororo tenini tokonyororora nere oyino mugambi nandi tiato musike bono nje nari gukwana magana abere tiante byo omugambi rejo ngukoro kumugambi umugambi rejo ngambi ya mono asugo kwana buna gwakwanire ngabanyali bari tumirana tukwane language yemo language yene abanyali bari tibali bali abakoro abanyali bali basometi abana babo abana baba basomete batagite kigasi ngaibago kigukirusia onye ntugo cyamba tukwane Mr. Kinani tokonyaga Mr. So tokonya ono mutiga abana baino babereka bonsi ngai mukubaira n'abantu kokotaturi abantu kise kokotaturi bono replacement yitu nga yegoja yatoregera liga mwakwana iguru ya diaspora mwakwana abantu baitu basomete na miaka tiri gotoganya identify asemota etumubeke industry endeiga lengera limuikaranse morole gosimo nyore ka industry kande asa abana baino barabe bakuriko mwarora eriye kisoda yasira egasira munembeo tiyo abantu bakare koreza kisoda kurwasigete bacha kobaoneria iga I want to say tianya saba siseni mwesi buna mwachaga abantu bakorokwa yona kwanira abantu bakorokwa bageka bachache na baruguru abageka bwaterana n'abanyali bali bande tobegente kemo egere tusuki nyali bali go kibosio yali bali tiri ya montomo esiku go kimosu botwe naende kotokororana tokondora buno omuntu omwao nandi kongo kwana naye kwamanyanga no munyali bali go kwana naye tianya saba seseni biyamana mwagere jengo bichaye miyaono sana kaki 1 minute. Asante sana amarieta nje nkoro kujao ni sagero nonko ruga ndaete goteba nga umunyali bali twabeire tokomenyera ubwoba banyali bali barenga baremu twabeire tokomenyera ubwoba lakini rero igantagete kogoka ng'umunyali bali koru ikorongo mpaka Nyansancha notora opinion leaders nobara togokwane agenda y'umunyali bali ntori gukwana montonde bwenziga agenda yatoreta ne agenda y'umunyali bali etotagete korigereria umunyali bali nga kitoko move forward ndaite ko ba example kemo akara tware korigi chikura ari chaba sae county ntuntu amaite umunyali bali masaba na chache etwaga chiramo twateba masaba ibwate chiward 5 chache gatwara 6 bono tokoriye birogo bibere nagende bune deputy president yali bali masaba yacha muna general secretary tokagamba buna abanyali bali togakora bono kayigo ikera abanyali bali tosoye komenyera obwoba tokone gwake rusimi agenda kisagero mu bwate agenda nereye umunyali bali korigi bargaining power kitoko genda county gari umuntu bene bune ligeriye gas umegoteba no umunyali bali yari ekinge koba onye toko wikero go che county etoko keru no umunyali bali akwanire toko genda national government tuwikero go no umunyali bali igaba kama minto na litorasiko nchebu no mosaenta etoko bateriye genteke mwachakire no ntagete konganisa abasaye bane no bayikira koruma saba tobe nyuma ya ino totari no obwoba wigwa kibuno umunyali bali mwanteranire ngokibona amagoko igabanyali bali blessed mwa enkobi yaye bomuroita kwane dia mana madini na odota we are not campaigning for anybody here a campaign tubgate no bomo bwaki tali a campaign ya Meshak kindly biyamano moteneneni
neinche nara igure bijagotena igora ndigeretia abanyaribari nande kongo kuana muno mwana bwa abanyaribari nande kongo kuana buna emabu ya Kenya nebwata abanyaribari egento nare gokuana eke monenje neke omokwani orura okwani regente kiya sana egento nkere narorire ntagete kora kuana na abana bali ba minto mogo kina bono ditukondire mambiri batagete kero mogo chikomenya obogima boino borabe borobo kongu onye togo chigopie bwe na munena amachiri korora asaba iso nabarayi baito intumuna tuacha onye nyasao gokonyire kwabire member of parliament utagete gotumia abana baito bo munyaribari basoasa baise bare manu munyaribari banse kuruta matusi asengenjo kwa baire siringi chiao ibere chisa chiao sare tindugu yangu chisa chiao sare tingo tebya serikali ya Yesu ege kogera bono igastu ikire into komenya koibora abana baito babere isiko bachandeke abana baito barobo gimaborobo kongumono asenyenjo yobo chai kochase nyomba yo munyaribari igoto koibora bune bisakubinde abana baito banyore keki baruwa story gatia konya gotumeka na siringi 2 ne intwe tobwene ronye ne county tobwene ronye ne serikali yetu ya Kenya na kinda getoko tebege nteka moiga abarayi baito muachira oborayi obo no bomo boito tuansire rero genda alia sama igao atatu obwansire ororo alia atatu alia mama alia iso esa babu ngoteberekane abanta atatu asirire tokorinyonya na maicho abere torigereti twansire nyomba arigo ichuketi abana baito na iguma marecho nateba boda boda nebekiro abari baito mabekiro abantu bari mabekiro twansero liyo isaranse no mwana oko maeke kyakoria ngotebi ngaki onye gokora mu muromino otene nirasegete musika muna mu muromino onye gokora murayi otene muntu fulani otene muno yomino mama sikani to gwanza gotira kurwa sa maiga bone to goja goika lirimo nyenye tiganguru ikisambo liyoko liyekerogo oyo ole kaseni yawo igakora gwatene nire agosika gotigo borie tonyore kelogete nyomba tiganya sabarende lakini muna tole igatigamba tebiga mugako yomana kuwa na umuradia igento keri yankuna nande tigangi ate igoro kwanyoro orora gwatene nire ko ligore na wano obo jumbe igento keri yango kisana twamanya konyora abantu baito bakameta Buganda mate bakameta Buganda ukira igabugate millions of money nibaga abantu bakochora bongo buorora bachora chibesa batoira astoriko manya kaito kogenda tuchiko boli ngaki isokoro ningo nyokokoro ningo kaye nyombere tokobera kolera igo abana banyasaye tomanyoro bere ruito asitoko gonka nande toro manyena no bwata mabere de toka ruomire ruabeire getare ayakararo bwata mambiende omongena na bakuri kisa konyora mabere achire ona ruo rwanyoka kanya saba konye jinkobi thank you kanya saba rendro bogima torende kumuranje na mangana yogo tumeka abarayi baito ororo bunori gachibesa kwa rosine chinyinge omugako yekiala giachire Mombasa oyo umwesimiwa chibesa ubwatire chinyinge bone nare kugusabanya sago konye dibaga tokonyore mechando buneye tutari komanyasi magokora kare ajiko tosemia use your resources kotoa nenkentu ali chibesa mbena ndoro bago amina kaoyo thank you so much mwagere jinko bichaye thank you so much na inchengo bakwanira Eric Nyabasa na inchengo bakwanira Eric Nyabasa omwana bwo mwabo omochokoro wamumwaboto na inche narako egente ke mwacha ageta mugaka kenani recho tuna na bande tigante benya sai tigabakonye kegendere mutu lakini toira ne maye ngaitu asirete kenani karo mwangi na nyachae mutobege ta motora bake mutobege ta motora chinjoke ngaitu asirera
Ekintu gegotori baka intu abake omaete bantu bakembali mabange ekintu cyane to mu maete n'ucumi yabeire bubi wone kero mu bwate kibesa beka ndi kipasi cyalenta abantu munaga elinda bakakikinzi cyecha twate kubamanya mangana bunako genderera ekintu kindi emu ekego etokora na mariga ekero no yema cyo kwaringe kerugo oyo kumuitana n'umunyari bayi ngayibona twazira abanyari bayi ekina kigego toite intu abantu ababake kwanyora bone kirego tubwate tubwegetera ero ko bokoiga nigi owa deputy governor obiye bone ero ro bone tubwate ase county kose no otori na ndi bona abuto ko mochonjora na ndi nintwe igo tutakongetie tutene ne boronge no ene county na boto gochecheriwa motu antoroje ngenyo tango tenene yo mousi ko chiari gor ego chogocho yonde aitene chibesa tuturubani kyagera bone iga bune inchendega iga na rengo diem bona na ruoro na igure nyota nere gochenya nongo chigoso asinge injo yake na nyori ro diemo ikokonyora ndororo example omwalimu osuke mahe ekero ndororo igona bereka dirige ntuke akire mesa litana muina na intu tugatwega tuwe bagere litana na intu gaiga kendani no bwate buna ebinto bichire bire mu buko kabisa beka jipasi benda jijensi beka agaiga tobaerese tomanye ngabona umunyari bari negentekemo kyagero yo minto ori mumanye to gochigocha totamusiredi nabawagerunse lakini yabisa kubisa kubyatebera nera aya ningo gotigara maye igo tigari tangani mono toje torangiri umugaka mocho kutomatenga riri kwarenga ari ontu agoitata kagaki twabere nyasaye nera twabere monda naye ni ntu twagoita agaiga kagaki twabere togende mutu erinde tokonye no be boneta chichari kwari county mbuya mono nyasaye twabere agere jingo bijaye. Thank you so much mbiyabono sana ng'anjere bono asamasikania manene ndete enyumba y'omubulia aya tubwata omubulia tugatwara omubuche tugatwara n'enyumba enene lakini abo bakonyemura enyumba y'omubulia rugoro yomo mato yomo biamono kamoba biamono tato kende tibia totegerane bono inchegerese buna karanste garia abontegerete ke gusi abantu bakwanira mangana bakankunire ero nigo tuacha tumanye ke gusi buna kere erinde tumanye omonyari bari ngai twabeta nagokiwe ndaite gutabokia chinyomba chiri chinde chitararangeriwa ekara twakore kurwawo ebipinde tutigare byange bibere bitatu tokore akimo be patient na roro monyari bari mwasoka abantu abare kona koboringa monyari bari ochikomerana iganto je tonyoro mondo togotoma mongiweta banyari bari mwabere chi office messenger ekerenya meko bagwa monyari bari moyo ayogo tomunga chora to moyo kikwaretero moyo watiga chinyomba chinde chikobaga monyari bari wasoki gusiko bono igunga nkamore na nderera ngo make more decision nganga itoko anda go chibuno monyari bari ekero ndoche mamba garia mamba kwa rwandre esegi ni manye to bwate bosongaria kwatorangeri twako bwate sinotoramo naye mbia mona na ndo sogo ika ntwarangereti CMC Chonsi P chanyari bari elected na bari nominated omondondo cha monyenye tokarangeri CMP chanyari oyore sitting na bari baruro na bari bakoboria nindoche abari sitting imbayo bari baruro nimbarocha bari bagochi kobori nimbaroche gaiga
Licha ya hayo, omonyalibali lazima atenene na anda atenene go fight e fight yere yo omonyalibali. Asa yo makana abatebiri. Tigandangire nyomba ya bosigisa. Chache na Masaba. Chache oyomo, Masaba oyomo. Nchebono ngo chikobo mwenge. Just 1 minute. A minute ya moyoka. Mwaka motali ningoro chao. Nimanyete seyeri mwaka rwanire kale. Wana soka isiko na ande wana into moto egerie seyeri ina ronda tetorwane. Bako monyali bali asikwe. Mwaka mataro ikira. Masaba nga yare. Oyo no yo chache. Umusigisa kuru Masaba. Tigo yake andre urika kona gocha. Inche Samaria tankoro Kristo matara. Ebuondieki. Korbosigisa nyama misomate. Eyeligere town. Eyeligere tikoki limwate aba mataria. Na auto yeligere tiekori ewaria. Osigisa itali konyora kende korworo. Namono litanga ninkora kwengora tebanga. Hello swaito. Bato gambeire. Bato korete gasingia. Especially mugaka nyamweya. Tochicho mubwatani omugaka ore korokwa Andrew Manga. Oyo bwatani tinyali bali kurumanyali bali kurumesa nyansancha mpaka ikorongo. Akatobeka abunyali bali akaba yoboyomo. Tutabwate difference tutwamanyekanite twensi tuoboire kurwa paka America. Tuabwate kwerende asale korokwa Keroka Washington. Abanyali bali basikire. Munyali bali kwara kogenda ndonse wasikire. Nje igona arengo mubwasi bomanga. Ane na atara nyali bali yengiba. Abange mbamanyete baroje to gotara no manga. Tu atara na mumuro ayo koruken kraboli o senator. Ntu abamo in fact yo munyali bali let us know as tu asirete ngai tukaba mase kero montake anja kubwai onye tuachira amo monge na lecho no mondo nale mwale korokanga ensali match is a young man lakini ubata vision tuare ko amo twins to tuare such a vision yo kwerenga na kuwe manyanga inkitole na ande banto kitole no munyali yani tuakorerwa machia samata ugo ikogwa sarunga ki ingi wataka karaso ko chisikake eje talibu yarano munyaliba seito nyumba kirege ntona okere kamoranje onye tuachiramo let us come together titue manye nyumba titue manye ngaito kurwa tumanye ngaito guchige ntokore gitu kyomane mbia mona sogontegera asante asoko bo mwenge mbia mano ncha amalitangoro kwa nyakundi no yo machagu omusigisa korwa amasege mwezi migo matoke na ejirani yane biamano nonyentra kwana tujitukwana ngora ona nje nare wateba ngambu yamuna senge nje fora mwe nona lenge mate muma yeta manga no manga ndunu manga ndubwati manga na mange indu tokete na magendro bono asetu asirete no wage onyigwete nga atonya kubura ngaitu asirete nje digamba tebina ki asetu asirete ne karatu arojo monto ngana abwate chikura nyinge to wachiko mubwadia ndu amanyanga nyasaye talio kore emere munekira hodi na bokorongo mundu na abwate chikura lakini nyasaye tamutaketi muko manyanga nyasaye tamutaka mwanya kwe munga no gaiberwa na ando jugwe bachere kera iberwa ko yerwo ko o chawe karansese o karansa nyomba otiga abasigi ayania abaguzi gosabanya libali igo tigatoli yenjira toko kora siasa ya Kenya tubarore seroji no nyomo gusina debete ngaki omo no debete ngo moshio yumbise ke usie ki mo ke manya yani
no muriro bwa abana turi gwoka paka mambi ekera umwana uyu anyorire gendo tane konyiro yo mwabo akobisa ujyo mubuku na akori bia mono ntakete korangeria onyakoni kako na gocha omubeabe anakwetayarisha chache na masaba omubea tenenega onyakoni kako ruoro omubea tenna chache masaba nataka ingero yo likona na kwendra aba babere biyamono abanyali bari mwenspi in your entirety una mwacha in your numbers tigamba tambwe nchakira barai muramba mbali na abaira masikanye ino bunangana protokali nyasaba sese ni yasogo ikagaiga. Mr. Chair, thank you aselibaga nchensi myuni abaya omocho koro mairura abamuraba mairura mbabo bani mukamba babo Pastor Peter Chief babo manyibe tatankara nchakorokwa. I am a retired teacher kuna mondo ocheiga nkame tembe igo nare goteba iga umongina Rachel and your team. May God bless you tremendously. Asokoreta karati kama kwani koranje tata. May God bless you abundantly. Asokoreta this great and wonderful idea. Umunyalibari igarengo muntu bwo kumia umunyalibari nero rengo manyikanite gusi ekero kogenda busonge manyite munyalibari gwagenda bono rero twabere belittled twabere humiliated rero kori bwo umunyalibari go kobekari runse nga oboro mbura gubwatigara na monganyu niri Kairo agunga nayo uri kwarengo murai ugusaba oboro anare koteba iga kumuranche. We will never, ever, forever accept to be second-hand citizens. Bagusiga iga. You got to number one. We care our dignity, our glory. Every claimed from today. Na enda na ko tebe ko mongino tundura wacha gitese ye. Ese yo mongina kuna mire abaga kai ko ba go chabe we tukutana bobe. On the wins, go tumeka, go to divide, on dogo go tumeka go tuatare na korero, tukurara mngao. Onye go chukonga ilunga bagomo nyalibari from today, tuangire, mbarenga bangire, aba nyalibari. A dispensation yegocha, the next political dispensation to claim our position. Nyasaba seseni. Amen. Biamono. Biamono litangani abarai baito aba mwarengereria mukanyara kwa mukurubiri iguru ya omurubiri otogendrete seke wandikiga nchamarieta nigankorokwa Ilias neyo masoti inkani insaria bona nchenko bairane ngambi ya mono aba bari mwanya arete ko bamo mokoroberia emeroberieye kurwase mwachakirete orionye chagete tigo monene anyare ko boko gosesenia ege kogera intu abatu akinire twaikire chinga kiechi ntu akarorire manganaye lakini bono
ekero twagotire tubwata abana baito twamanyire gochaka kunyarora bono ntagete goteanga abaiga mwanyara ko mogokora iga bari mwasogetio koboko bari mwarobereti buna bono ntagete endugu tata karate ni na etari bubi oyo no mweshimiwa imomo manyete na nyarete koba okonyore keruga se county anda akabo mo kansora chinga kichiri chiakare karansa tata lakini manyanga ebinte bikorwa ripakaria ebinte bitoikaranse temwesi motari goitu mugaso nere obibeka botuko bwakia paka bono iga una toikaranse teiga twens onde bwensi otasoeti okoboko no yo soeti okoboko igo kenderete buya ayogerete to kenderete buya no mweshimigo oyo igo nare gotebanga abaiga bono buna mwage chakire iga nare to kenderete iga timoge tigerande kerenga kyonye gekoira nemetienyi sita abamobea twaumerana anye no mwaka twaumerana tunyare gosemia abana baito egere rinde nari batachi ko sirege kogera intu twagotire mbiya mona soko ngari abamobea narangereti kanga twakorere abamobea narore magoyo kabero mo kansala masega njoto tebi ngai gwato tigeta abanyari bari ngai kwa tigeta abanyari bari njoto eres aye masaba masaba sabo mbuya mona selibaga abanyari bari bwensi nabagwanira mbuya mole naende ogochamo nokuya n'abantu baratorenta mono n'abatochorete nonye bakoira na magega obo mombo gocha buya omoisimi wa otundo mbuya mono ne gurubu eri yao eri yagerete tuikaranse ta egento kende ekero kwairire chikura twakwa bono iga nkobanga turi muna togojikoba kwa sababu twabeiramo ntobori chikura ntoire ekero chikura twairire twabaire igo konyora abana n'abange baraye bichana cyana bikorete chizukuru cyagire kore machinyanya kibese cyababurire ekero mokonyora nga libagandiro lyobonomini gochie county ka omwana oyo nerasi ndigisa abandi osebono taibo egento kende abachumba abatogochora naba bemure mbono mugocha gochenjia tobe hamo ngakimura babe togo gochora kwabeke pie yaoga bona banta bana inchi omuntu bamanyete ne pie yao mbakomanyeti osebono taibo igo pie yao kwanyete tene na aria abana bana inchi leo ndaumera tigando akwana n'abantu aba egera bakomanye tutakoletibo obome boko babobe naende ntoko mochanto bamo gitwachirega ntomo jagaki mbuya mono asa Marieta Benson Kibeti former director Korumasaba mbuya mono asante asoko mwenge abanyari bari baminto koru ikorongo paka nyasancha buyamore ayane tingo chia mange mono ya chenda ya toleta ni gotu achire gaiga kobora ni muno munyari bari korumate nyari bari chache paka nyari bari masaba ni gotu tagete kubwati umutindo oria bagaka bari bagambete kare ande bato begetamo yamweya gagambete korunyari bari masaba paka nyari bari chache taribo omanga kagamba boigo omanga gatakarwanira abanyari baba mwabeira abange ekaro baba bange te tukaigwe constituency
ekaro twagendete Nyaribari Masaba abandi bagatigara Maate. Abanyaribari aba bari Maate na bari Nyaribari Masaba. Bono nigo twakire kuburaniga. Bono abanyaribari baminto bari bakari Nyaribari Masaba na aba Maate chache abantu twagotire ebyara byakirare. Bono no kumanya ntomanyaini. Bono amagambi akire ngakitoko nyoro ubugambi Nyaribari yeto yasikire yarenge goterwa gutsire kisi na Nyamira ng'abanyaribari ebirogo tuabwate nkibono kiaba togocha gutiringeru nseiga chikura chiri twarenge konyorere ebirogo bi igo mokorengere na chichiria gose chiamente kanire abagaka abamura ondo sangere tibakungu batatu ondo sangere tibabere ondo bwata kamo na isiko no kasarare tabandi abantu abumbaishaniti chikure chinchiri chinyinge no igotogo tebaiga tiga to chamo esegi nesegi abanyaribari mbabya tabamura abamura bekare segi yakotokea goitika tuchie kase tobege ntekemo ekaron korra korro Nyaribari munabono machogu arenga adia machogu no monto orenge performing ya ekaro bagote bigwa baminisa ngatotebi yango enamba machogu ari machogu aba namba 2 namba 3 onyaka ba namba 4 ekaro bari bandi bakorete barengi magegaria ngaki machogu ago itwa totali gokura nasenge totali amo egati ule arigi akokoro Nyaribari Masaba paka Nyaribari chache igo to korusi anga tomonyoke para busa ege ntokero ono ese gingo chikobere 2027 nje tindi go chikobori kura nje na abo mukansora na gambira abantu lakini rendo bosongo boli twanyorete korwe ngaki ya Nyamweya na omanga paka nyatai bwato sumbuire miongo yito erona ndoche muna mwata igalero ninchenda ngeli na kwambuka nganga yore mbiamono ide ngote bia mangana aba titoba se kuanchirana abagakaba mwasaliri egento mwasaliria mokareta baba mwatonyorire abangina baito barodio agosoka guchabwo ogende saguchi ekare segiere na aigwa soko mugako yugwagera gucha itari go chikonyarikana teri go chikonyarikana egento kyomo ayo ebirogo bano byabeire binge tocha kere count ekaro kie mogwimanirebu ekine kya kisi count nageta Nyaribari okebero omochumbe nabetabo nabatogo kenyora ekero kyo baseneta nakero kyo nageta Nyaribari omochumbe ro amagoso naro aya obogabana tudabareta Nyaribari amagoso naro bas oikana inu morigererie senya meno ruere tuko bende ero biamonanko mono tigakorera abwo batebya baka bari baminto mwatira muna mubugate mechiina kanda murtebya bana baito batosike nande baigwe stoko genda kucha togenda mu mbiamono yamana soko ante wokimotwe bamono twakoro mugaka takwana tibia otebire tigatogende senya mekoro tagi ndori gochikona kuri mauga bono alafu kurwagwo mugako gagokora abakimotokoro chache Masaba togokora kurworo indagete ngende gender mate ndora twara youth yachire motu amoroje na abasubati kana ko yariga ni babere oyo mo Masaba oyo onde chache youth boy go yo mo Masaba oyo onde chache motenenega kandro mugaka
abanyali bali mbuya mole mwezi njena kabeiro mugambi ogesaba akwa ewodi eri eichuni nanye ninje nali kugamba oyonsi bunere bono egente kenene totegererane kumuranche Madam Recho buna kolete iga bono nali tuansire komanyana kumbe konye tolili nani tori komanya oyo nyomba kiare oyo nyomba kiare yohane chinyomba nkolengia moje mwanse ko chenji mumanyisi moko nyoma bono abana bali batara nyoma naende gento kyango kirie aba youth na kumeti ngamba goja gotoka lakini narorire aba muraba ke barenga bakwanire naende bayibure ensi nyamanya gokwanu ningie dabwati wana ba muranda imbaybo iri naende basomire buya igoti gatobwaterane ditangani omonto tabasa kororanga ki nganonde twaje koranderiga iga twaje komanyana ekerese igiegocha tomanye bunda tokobangana igoti gatoba amo omaite mutari amo mukomanya buna moko rutajinsara ari omubaga bari bo mubaga mumanyite omwarimu nakwana aguru mubaga namanyite nga buna baguchirenda igone kieke twaja toje korenda tomanye buna tokoba togende njira yemo biamono abanyali bali nabakwanira imbuya more mbuyamone soboika naende obomobo ndoche nkoba bure tubwaterane gento nkero kirasinye narra engaki twabwata obokonkero karia tokorwani gogisegi omonyali bali omanya kuburi ngaki nanturwa kalima kuo na igo ntori banyali bali ekero koru asomenyete igo no monyali bali ore ekiagara kwauriru kwamanya gotebana nturwa omonto na akerete simi no mwezimiwa manyenye ngomubori gaki mwezimiwa esengo itutore manyenye na era kaira neribura nyiranireti na era juice na rigereti gakorera na aye omochanie nario korora ekere turamo omonto nache gotochegia egento kende kere ngoigwe sani agoteba egotera buya sana yabango mogirango gabwate chae gokoenda bogetutu igebwate chikagwa igebocha bonchari kimoko igwebwate ebisukari gosenkie bwate gokogenda bogirango chikware nchiro gokogenda ekwende amatoke naro gogochaga estore ga mbarabare yamanya gotebara umba bwate chinyomba town chiabo igomba bwate gento omonyari bari omanya gotebi gubuyeiga nere nobori agosimeka bwerongori igonga ibono toberete eso chumi yeito gontoro na kingo batebi na tiga tobo omonyari bari omoronge egere tosikane totware ebinto tokoria egento kende nkere yakwanwa na pisobu engakigete twekerenya chae ngobori chikura ekere prime minister ngobori kwa maswali igatebete ntori korora kane mabu ya Kenya kwamanya kanyora abantu bande bagatana amaene ryo ntore mabu ya Kenya kwani omugusitarie mabu ya Kenya tigatoba amo buno omonyari bari egere tosukie ebinto byeito nari torabe buya naende gento kiango kiri tindo chibasi kiteneina yango bane chibasi kiachaga eyarenge kabana bori kiro monto naetere tue nyomba ya kae ukende lakini rere ngenjo yoka muacha eyango kiringa ki omonyari bari nkogendare eruti endonge eratokonye nche Samarieta Frederick Asiagi kebaki korunya byosi ari bomono ande nche tenenerete kerokeria mochiamani bwabanya biasara igoti gatobwatera nembuya mono biamono youth bari narangereti muraika boronda getako gende nyomba ekorokunga omonyagatani ndagetenda ngeriga korwago omonyakenu chache tokore ndagete omonyakenu chache gegoyomo omonyaketani neracha gegatenenega youth terenaga ndagete just 1 minute biamono
asoko inyore nyombe yo munyagatani na arobune mwamba konye bake omongina Elicha yani Chetunda mbuya mono asoko beka bagaka bosi piamo konyora macha akorireki abagokire lakini bunabona kwanyagitire ninde nobo mande buno munyali bali ngokorareki ngogamba tole egeko gara abanyali bali tole gae tole abantu 184 ebiroge totako bira byose bibigokoraki ebigosoa omongina skuran sana etimu ya obwate nende nyagendere kabisa iga egerege asiekoreki egenderere mo basa kuchikoira na maega naende gento kero nongo batebya abanyali bana abantu amatene ngumore sana egente getaka ni mutige kuya yani obo egencha kero konyore gento ligie chinyomba cho speech koreki chibeko tiago chikonyore genta ebweko kwame kuchakorangerio monto mino korwari bweka nero koretaki obege tororo na kyo konyoro maita abanyali bali twakoreki twachakire koira na maega moiso koligereria magana yo manga muna bagambe togocha gocha yabo yonde mbale gochora nyumba negekora obwanje bwakorete kibware ngoro mbiya mona saya sabantegere samalita nguru Samuel Ocharo oyibonta njinde omonyagatani korunya masibi what eminete yamo murachi mbiya mona sali bageli nje nara goteba nje nguru Pius Moseriose omumeroga omoga konde narukwa naga igoro ya ndege oteba nyali bali etore ndege tutagete ko iruruka ne chimbaba jeitu endege ne iruruka nyete bwatie nati ne iruruka nyete bwatie nati chinyomba nchirorogora alianga chinyomba saba chitamanyiri n'abanyali bali eya muna bameroga abande n'abageka baga alitali bari abageka baga ekiara bana abagetutu strike to the point chinsango era chire koranje igolende ngana go sabangelinga ki oboraje po gwanseranka muna twachire buna abanyali bali gatwagokire omongina twagokire sana asoko toleta intu ne binyombe bikepsinini nande nale go sabanyali bali chinyomba chinene tigatwansere kali no naganto gagocho obusabu chivu o assistant chivu no enkede mwara no nakanyomba kakabararonga tibako bagamba mbia mono ayenchuga uko nchuko kora bwangorore youth no bara abanyali bali abamubwata monga koba moyo ntegerera buya nkwane point amalietane ngo kuchali simose enyomba yo omunya kenucha etamanyirire chumbi ya manazo kutunyora konyato wakomoko otoko mnyoka tutamanyirire senyali bali mbuye bona itukura tunyora iwa onya okoewa okokoba omuntu okonywa mabos inga yugo tiru ekamno munya kenucha konywa mwaos abana basamar barweteroro abandi bakaba kirikiro abandi no bali nyaura abandi no bali kigati gose n'abantu bayibole tbawa kikura segatieno goikamoto inyore e point erone togende ayatwaja ageti mwatu inyolte le chombi ya mano le timu yao takimbi ya mano nkorega bone point nei tuje tukarasa me timu to hochora tumanya kurikia abana baita bakebos batumekaba gambi batumekaba kolie mere boss baba bwati chikura kendabu bwata chikura chinyinge amura baliere tubarete bawaka bawokora baigwe meremo bia mono bono twakorire abana bwe youth tobwate lakini mbabere bagokwana but they have a song ogotera kubwate kerenga goja story then tokenda saba ke ni baito bono banza gukwana mbia mono abanyali bali baminto ruguru na mate intubuna abasaye twatebere mbia mono singe meeting ya lero in fact ekere twategerera amangana buna abantu baminto bakwanire there is a song egotoka asigetabu heimun eyue torengete buna abanyali bali enataka totere twensi and then we have one youth make a statement on our behalf ogotera ngori gogoteba nga tuataya yire kegima bono ngwira na tore
nataya yirekegima goirande ase obwa njane bwao omwiranienka abanyari bari toiraneka abanyari bari mbia moremete imukinga maoko igandrenga moremete njembwate chinkwana ibere chioka nande basaye mbali ku west chinsa. Number 1 banje mbanja eraundi ye bakatokoreki bakatoba amo onde bwens utagete gutiko seberari muno abanyari bari intumu n'abana youth tito gwanja bakoige kesegi na intwesegi yeto ne nyororo lazima tokonge nanda bakaka mwakonde theki sana eraundi ye no tole munabone kerongo chikorigereri ganara matoke. You are a youth like me ekero president yo koruchigazi abakaka bagusi murari gichanda muri gimanduku n'abande mumotenga bono support na intwe gichanda na kero kigatokaraja nto banga kinga bono tuachiramo twakora 2027 kegoika obwamo bori bwakoreki lakini ntaete ngokora ingotebaiga eraundi ye onde bwensi ogojikoba maminja yo munyari bari lazima afirie segi yo munyari bari mundu musaye mbiya mono nyasaba seseni. Thank you takwani tebia mbiya mono abanyari bari abasaye mbara baimukia amaboko iga batukwani abasaye banyari bari mbiya mono bora yangurukwa seitongia mukama nganchire mbeke oroboti rwa abasaye bari busioga iga ase egeikareke iga. Number 1 nabonta ketegote ya abanyari bari baito bonsi pinga the weapon to end oppression is in the hands of the oppressed. Enyencho yo katora akore nonyo no chayuoko ndorigo chikorigi monto ko Rwanda to korere nintu bari to chaire togokoro go chayuoko onye mwanchire togokore igongo gokora tole. Amen. Number 2 obo mobiga no bia asenare ngosoma mariko antebinga umugaka naro yomo tumeta abana bae bachikorigie ndagera umuchigete akabatebi baguiko batebe ntatumwa abo batuma ntubuna abasaye asenare toratum politically tusinyunga kitogo soro lakini toisago tebanga no mogaka kenanio tutuma ntogotegerera. And I want us to request Yavaga Kabarema to allow us to also grow. Nto abachituani chigo toche bichuchu. Tobe chituani chigo tuga abana baito abasaye baito babuenere bako ba presented before the public. Nto takako baba muremechi yaitorio kabaka karole miaka 90. Number 3 obomo boigambo tokonye wise counsel ekero tugusira. For example totegerane tegerana nchoke chinchiko baita akaro mogo yesagara narichiko bahaka totegerane. Now for instance intumuna basaye ngotwara tole chinguru chinene kerunda kenene, and we need our elders to be there bato bekere monitoring bato tebiango minyoka mole mono aiga genda ngora aiga ngotuomera mole, and we'll be so glad. And then lastly, I want to request all the leaders who are now retired from leadership to be our king makers. Moisa koligereri buya abantu bande nechinyomba chinde nkoraga barabarai timanye tigo senyali bali aromba kabwate basaye bande munabono tobwate mheshimiwa Charles Matoke abantu bamorage egere nere mambia bwenere tocho tonyora stokonyoro bosemkuru. We want to appreciate and we are grateful for this forum. Let's continue like this. We are heading far. Esengenjo akitole mix gender musubati ota okwana on behalf ya basubati yamono mosenu.
abanyali bali mwagokire naintu toirulibaga abasubati abake mwagokire nali bali hoye mogogete lakini enjara yabalire asamalie tangoro kuwini kurunyamasibi rogorera mani lero twacha buna abanyali bali twanja nerorogoro na mate nabo igo bwanjani kero bwachire ebogo tubamabe mbobende ono niche nintenena toko ya ningisaine Naisaine. Tatika no the people. Nina people. Oh, mbia man. Asa igo abamano bwanjani to tware na banyali bali to bwata namo togende county rogoro mbia mono. Asante. Youth mbakale tibia. Wono nganchere togende program ende ngao. Wekera igana akorera. Oh, na igure no mondo bwegete chinjoke mubuko. Obwato kagari nye isano igachiachire. Bono mubasa gutwara waswasi. Bona senti garete gepinde ke gukora tore. Bari bakogenda guchiaria. Ndage toto ke ranega. Bono kwenda tore gepindi asa toko chukatake rabara ibaito batokwanere. Abara ibaito no barega iga. Abagaka baito bagusi. Our leaders bari barega iga gatoba maskani elindo to bategere na barabuo banyore chance yabo. Thank you. Asante sana mbia mono sana libaga lyatigaire arakabere tokore abara ibaito bakwane alo igongo tigago kwana baka mwakirire tokirango binankurangeri chiguru binankurangeria mogote nagaiga oyo makwane mwakwebicha ekerenga nyatoeta ekenene mono goikatokore declaration ya rero koranje security abantore maigaria tabatore baisaranse ekera bareba gukwana nonde bwese gukwana otegerere ndana chakurangeri chiguru chiaba abareba gukwana gaiga oyo mintadi bogeti orora nero ko tosomere declaration ya rero ingobona to gukora ko abarai bonsi oyo minto advocate atosomere ngitwate ba twensi gaiga buna ligonde limo twensi abanyali bakucha chamasaba bwansi bakaikorongo bari bagukwana tini wanja monto kwane karangu kwana tabatari egrupu entanga nkoranga ngo chaga Mbiyamono meshaka baadaye mbiyamono sana tinikoreta grupu ende boniga abara iboka nkoreta aga tafatari because boniga chese charire na ane ntete modu wa embere batwera igonta gete ntwa kwana nga ntuna abanyari bari abantu bakwana okorega asyandonsi igako represent umunyari bari abachibu obusabo bose pi bakisi count bara tinago chagaiga abachibu obisa bakisi county barega iga mutennega iga yakora muna bakuri bana serikali tubairi baga yakora bibaga bwate yeri yoko represent umunyari bari igo mwaro rero no mutache tiga. Number 2, Kupet nati directors na Kupet moche mwesi gaiga egere mwa kwebicha oyo makwane abantu ba Kupet amona nati abari mboita ba director mura inchibo charende ondi wesi oro mwalimu ore asanat amana Kupet inna abantu basomete onye muri gati ito gaiga libage neria ino tafatari Biyamono mwaka sogocha no bari tired no bangangu ari tired tetenago chamwens Kupet amona nat nchiwo cha fratani vyonsi yabari mwasi ba Kupeti amona nat nchiwo cha mwese biyamono muna mura bantaba mabu biyamono sana biyamono nchibwango jimwa kwebichaga iga nalimura amanyanga abanyari bari kurunya sanja bakarugoro masaba ikorongo tubwata abari mboito na abara na abarai biyamono sana biyamono
Mbiya mono meshaka, mbiya mono. Baikire gaiga. Igo moko nganchira. Asiri asama abera manene. Oyo mubye kugukwana. Igo muwancha oyo makwane. Omo twacha special oyo makwane. Tyankori bago mwaru. Mbiya mono. Master of Ceremony asiri baga. Njemose Suro Nuonga. Former Kenya National Union of Teachers Masaba Branch Chairman. Nganjere mbaye a very brief history yo munyalibali esetekeyemo. 1 minute. Nje karona ale gogina ona nyore te mondo tangane te ko ende school no munyalibali. Chi school chons pichagu siye chale ko led na abanyalibali. Lakini ekige talibono. Number 2. Abanyalibali abagaka baito bali abatangani eba amaete muna bale komenya no bwanjani agante kale go chaka nyalibali baba kana muna chinyomba kyo munyalibali. Number 3 kisiasa abanyalibali baito mumanyete nga omochumbo ito mutangani nyalibali James Nyamweya atogamberete kuruguru bakamate ekeraru agatigero manga agatogambira kuruguru bakamate omango itakabo mungaini akanyora James Nyamweya ne ale commission ya boundaries akaenda kamote nyalibali abeire nene eginto mogo kora nyebagane omanga agacharogoro ongeri agatigara onyanga omanga agachamate ongeri agatigara rogoro omoelio. I want to say this in history. This is the only time tutabwati omonto international government ekiagera omonyalibali taliamo. Number 2, a county government we invested a lot in this county government. The only position we have is the deputy governor. And I want to ask our to work as a team so that chairman where public service board for Nyalibali. Na ndipo keire gocha Nyalibali chache ntu Nyalibali masabantu bwati pingamizi ekiagere birogo bibito kisisibere na chivo obisabi byarogoro bibere bitoisaini ikote tokore munega sinuna bantabamo muna kartoramo abante bago tosikambia mono. Asante sana mbia mono sana akangana akamugo mugaka Abanyalibali mura abanyalibali oye abanyalibali oye yamgatege ntekemo fortunate yo mugaka monyenye nara nabona atakantegerere kiagera namanyete kitu akorete umune union y'abarimu formally gatwariro go chairman bwoka oyo ochwangi oyo matonda engakinere narocho unity yo munyalibali yachetebuya nyangekinje naona arenga abisi na atakere ko liga senekero kyo ba chairman abanyalibali bagateba yaya nyangeji karanso vice chairman toliyo ba secretary ikagara matoka akanyora niki kiarenge munyalibali bwenshorengera tyorensa no baba barora mbabe chetamo ikagera tukairo ba secretary Mbiya mono sabatari nyagechi mbiya mono bari bakwano chibono ngari tafatari security man John amana Ken tafatari karuga abone tanto ojobesa ransega iga all security guys please aba all security wale maiga gari koranche don't takwara abantu bachago gukora mu sakiro maiga gabo tafatari ndobate security bona bari bakwano abasigari bali baito kakiti kabagenda batokonya kurwali ege kundi nkera ali gyatomuka lige taite kosalia asaba gaka baikaranste ege kundi keliki kosalia John Rambo tokonya kurugabo ne kundi egesoge koroso ege kundi ekerugabo oyo otomira agende tafatari abana abo basimi abaraimo bago kwana please make sure na abantu bari baga bago koro mukutano orugabo n'abantu bari bari bwari batabwati gasi karanse sebirogo omonto yo orora njigocha advocate orora nkogenda na botekina wakili orora inchu moterene na ambassador gaiga moto declaration njigocha ambassador ambassador
akore declaration tumakwenda ukwana. Tafadhali. Ambassador Njigocha ambassador Mheshimiwa Moindi Njigocha. Mheshimiwa Monyenye. Njigocha, Mheshimiwa Kenani. Mheshimiwa Kenani. Tikatokore declaration ingaiga ama na wakiri Fred Aurora mbiyamona ambassador mbiyamona sada nyamwe Njigocha church mbiyamona Njigocha pen Njigocha mwensi bas Njigocha igo declaration togo kora Mheshimiwa Aburi Njigocha Charles Matoke Njigocha mbiyamona atika ncho yene declaration togo kora mbiyamona ntuke Omowakiri otangane motugaiga otokorere declaration abantu bose bamanyenga nkitwa cyo koraga ritangani tumakorere chinkwana mbia mono Fred, it's your time. Abantu baminto muobo ikaransa abanyari bana nabantu abangaini inkatole onete yogo togosa aiga tigera abantu bane koranja tigera bona gento tokora neke ntobwata bagaka aiga banene tagiri baganko ba recho tundo ngayare ngwaso me declaration ntura abantu tosomete ntotayiti konye repeat mwigwa mangana otunda kwana mwigwa mangana recha kwana mwanya njirana na ratorenta sabo nyaribali tigaba nomba tebiga ikaransa tigamba tebiga bachakire korento obuoba batebire na nyantura wa declaration the people who are there are aged 45 and above. Na yomo mro John Sagerare and you are youth, the youth are here. Yantagete morosi ICT ego counter that. We have come here to make a declaration kunaba nyariba na kitu akoraki. Bona gento tokora neke abagaka babonsi mokarete kimba moba banyete. And let me tell you the truth. Abanyaribali inchena menye gaba na buone nyaribali bomobea enyomba airete competitively attended. Ina aleko robuna bagetutu bagocho bakore ba mepango yabo bakanga kumi abanyaribali ndusikaini. Mutagete kurera abanyaribali ndusikane. Mutagete tusiyeke nyomba. Now let me tell you how we are going to do it. The numbers. Numbers, yes, we have. Lakini kabonse itali, mwaregister 300. Mwenda Chironge, mwaregister abantu 200. Mwenda Ichuni, mwaregister abantu 150. Kisi primary abantu amakoiru baregister 20,000. Mwanjira tujako register abantu baita bangega. Ina declaration. Tigabona nkoreiga omugaka nara ogoro kwa ambassador nyamweya mumu manyete tigangarua mangana yo munyaribali. I think he's the oldest around. Karansa wanongo ramura mangana tigambuya tero mugaka oyo abanyaribali tegerera mo besa ko bobuoba abana kete se itonje se inse gaiga abana baisi bae gwe binjo ke barenda ebina ibigoto kosa igo yabata kete goto siria yabata kete goto siginto igo gara kinto likuobo bono mwaka nyamweya tigamo bwatere iga mugago kwana bantu nabange ine abange naba basoka tanyali bali moise ko muyanga yagosoka na kimogokira moise ko mega gabana igwete ngina George gagosoka gocha seito bari watero mwisiko muyaga wasoka nyalibali ono lende ayanga akwanirwe ende natagerera mano sana inche se amasoma nego nasoma history na political science ya America na ngachanga korega siyo foreign affairs yani diplomacy waenga kientambe sana 29 years ono gatika bere ege tomotoma nyetina omugaka nyachaye is my nephew. And then now na amenyata nere gonko enda America nende gonko ru America ndo mudio na kuru ona amenyata komo. Omugaka myaka ya ko ya ingerete igato rangerete iga no mali. Umali nero mu muromo neno James. Akakwana na intwe amangana akwaneta na intwe
agakora tugaicanika namange omugaka oyo orora na professor oyo ndoria Michieka na ambassador Getugi na ambassador na oyo nde kia kuruko oyo Matagaru commissioner Matagaru iko tuarenge kogenda ndo chietaro several times asogo kwana mangana ya banyalibali nende na twate strategy tatigatuwa tebetenga keigo ntoliko konye kwana sonde na akatotoma sekete nagete korora abantu gete nagete asenge nchoyo oba mabwanya libali ntwarocha abatwarocha naende constraints nchiarenga abande bakaleta obstacles ndo chetiko ikerania amangana itwa kwanete no omogaka Simeon bona rende omwa mosubati uminto recho you know inche professor yawo amangana yon sigwa gokora inche ngosomera tinja nyanchu alinga gotabio mwana oyo minto totabobora abanyalibali igo cha krete na robi ugatabobora abantu chi professionals ukemane chinsaga ukareta roro tugatianania tugakora bana tuakore na raya ikeranete bona buna abanyalibali a declaration ya nene torakore ne elimna oyo gotenena nendo ondeta basigutenena wikatwa motaka machokwe tigato bapange to bachoka marole buna sogo yoka gota kutoliga munyalibali igo aratu weka gota kutoliga no nyamba ono amangana ya tu abere to kwana ga mwa kwani abaga kama kwangu sana to awiro already. It's just a matter of implementing the what we agreed upon and to move forward united with one purpose. Igo muakili asomere mwanjera na mangana ambassador Nyamweya oyo no mogaka oito imoki anga maboko abantu mwanjera na ambassador Nyamweya oyo akwana ko runyalibali chaje tigandete moindi atokwana abantu baminto ko runyalibali masaba obeiro mubunge moindi no mogaka abanyalibali baminto mbiyamore naende dero gotwacha kurikira ngatwabeire omunyalibali oyomo naende orutari gutwatanana aba bandi ngoja gocha bari bo bolimo aba bandi ngoja gocha bari bo bolimo bachage kutogenka gutwatanana ese ngimarera ego none nyumba kindi go jikonyagari unga kanga to kinyore kurunyalibali ekibori bono dero igakero yomo kuruga kabo murandia nyalibali ntuli babere twabeiro yomo kuru masaba paka chaje mate koronga semenyete baka nyanzanja nanda semenye nyango bodemo menyeta arakabere twabeire gente kamo abanyalibali mo base watananwa bali mwali kuli mete andao mwaro chenga abande bachagira kanyagaliwa na abande baje baebwe umanyete yudasi ga yadikibesa akaoni yeso na abande kutakayo bali kibesa pata na abanyalibali ndoriju watananekana twabeire gente kamo oyo mbintore echo na bosire egasi mwakorire nimanyete gasi mwakorire wiki egicha etire abaiga babere abaiga ne committee ngema kumuranje mubasabire batumire no resources chinde bakorira mangana yo gukumi nyali bali twabeire gente kamo bali batenga twabeire gente kamo to watana no amen asante bona abatora abaraya batora tubwata na magoka abantu bararenga tuanjeranire twensi abatora igaiga nande tokora iga toira nega toikaranse ngora Master of Solomon abarahimbarana barabubakwane mo baisa kwa gosa mo banonje ngogamba baka Supreme Court kurunyalibali chacho no muntu omulirinde lento gatento bwata abamuranga iga rejo analaga gotebiga professionals banyalibali particularly the lawyers abange babonje na batrain toramo tokwenda twanyora namo twatebinywa ndi maraka renge chief justice oyo tigaye go judge oyo tigaye go magistrate tore united Poro tigato ira nangora kakyo intari baga nare Master of Ceremonies my senior nare ga George mwako yo kenani nare ga go ina rato someto jinsi school
mwale wanja kenani na yakwa na igege ntekemo abanchwa abanyali bali abana ba Nyasaye wetire lita lya Nyasaye na bakwanira mbyamore byamono tata ngige ntu kinataka ona yoro mukonyi one we kango ya maisha yangu kama mzee wa Kisii. Atata yete moiguna nkyo mogakanya chago kwana igoro bo mabuo munyali bali. Very good. Atata yete moiguna mogakanya chago nkyago kwana. Ebitage bindo twara osia. Beka ngo gabo. Ya maisha yangu kama mzee wa nimetoa hii. Sikia. Nimetoa hii kofia ili muangalie nywele yangu. Mimi ni mzee, nilizaliwa Kisii na nitakufa Kisii. Na wakati ya maisha yangu kama mzee wa Kisii, sitakubali kabila yetu ichukuliwe na kabila kingine. Wana Mwaigule mheshimiwa Kenani. Atara akora magoza sana. Ntobugate the only elected MCA Nyalibali orega. Omuntu ochorde na abantu. Ano muntu totenene tega ari Kisii town. Mwanyenye. Tiga Kenani akore na abwate point ama koereria mwanyenye. Okay. Litwa nyonanete Village Park. Ina kwanete nganinga nderete, usento ga nderete. Koligia abo mabuo mugusi gwetera ekeumbikia omugusi. Twakerigi sana echume yaite sana botu abegete liberere ringe. Twataibunga yaya entungitikaleta ekemo bawo chikote ya banene babo. Chinguru gwetera chisei chiabo. Toche gabo songo. Toigore ekiama kia Ford people. Watu wengi sana sana sana. Nyasaba kwe. Abanyali bali imuro. Imuro ro kabisa. Koru ikorongo paka Nyansanja. Lero tigamba tebiga. Abantu abe nyumba kinde. Kyaisiko. Iko kigo tebenga umunyali bali omuya noyo kwete. Wono umunyali bali omuyo tigaire moyale. Ntoli moyo. Oyo teneine gaiga. Tali peiro ya musachonde. Ninje bweka na kyagaiga muna abantu baminto batagete nyali bali yebange. Moigweta abantu baminto. Igoyo ratebenga munyenye no muabande. Egento yokana batebie chachiorora. Ntunto letiyari. Muno mugakoria kwana. Okorokwo mugakanya chai. Omwansirizi nyamwayo olenge. Akaere lyomanga. Akaere linyachai. Akaere lyababande. Nyali bali wekatobe united. Ekera turata kegenta ali account tumanye kaninga banyali bali bakortaki. Ekera turata kege international tumanye kana banyali bali bakortaki. Munabona application yako letu yogo PS. Ntotagete torra banyali bali bae kuno nyemba bere. Muno mwana matoka atebeti kune president iko totagete gwegente kyo elinda kerete seitu nyali. Amina. Osiga kitora tebe. Nabo igo. Yo minto bosiro yo minto recho. Egente kento tagete ko yakora no molembe tali mondo tokorwania kinyomba kine ngomera na kire na ntu tikatumirane muna twaumirana. Bali bako na gote aborora ngaki nge kire gento kyo mosibati otachiete buai ngaki. Ya borona raposo ojore twe gabana. Tare ngo mosibati.
yabo yonde waiguru tari musubati yabo ruanga mali tari musubati igo agente ke no tole maega we katoke kole muno munyali bali nto irana makeka ganya sawa seni biyamono sana tuisa rasa tuensa batali tuisa tuja tuensa ko bandi bamakwane to yana tuisa rasaria bono chinkwana ngukwana muri koranche kero montai sarasari kurtura mabagai chinkwana tafatari it's okay kero montai sarasari tafatari kero montai sarasa tafatari ko bandi bamakwane mate muri akwana bono chinga kiachiri mo kwana tafatari biyamono sana se okorwe declaration yengiya yogo teba mo nyari bar twachira mo twins koru chache bakai korongo biyamono bono abarai ko bandi bagamo kwane abarai biyamono aso ko baba igweri ko bandi bagamo kwane mwezi abarai ekora kero monto 1 minute abarai ko bandi bagamo kwane kero monto 1 minute tafatari aba toy wane alo bari mo kora coverage ko mukaba bara yambor ba ja ko na bara kwana all the chiefs aba chief was p more gati ito nchugaiga bari current na retired aba chief bari retired na bari current nchugo chaga aba chief sababu chief no wajibu abachibu nchugo chaga mwezi abalende balema ababona butaliga sagero tiga machie sayo nchugo chaga mwezi bono abachibu bose bali current na bali retired nchumwa media baronega na atorine serikali ons biyamona abachibu asogocha abachibu bose molega nchugocha tumanya gocha abakansora bali barengo na baroro na inu moche gaiga abakansora bali current na bali na former councillors once iyo Kenneth tuza kogenda Kenneth kurukikia umbuto ogenda biyamono abana abachibu tuywane abana abachibu bare nga bari retired na bitali once been retired bare oyo makwane the Torres guy speak biyamono master of ceremony nyali bari minto biyamore obomo ne chinguru obomo na masikani obomo na butranyole chingu chocho sabakre ndio tagete tudumu pamoja. Mbarikiwe nyote madam kwa kufanya haya, ubarikiwe na muendelea zaidi. Biyamono abachibu biyamono sana na range irie aba director boss bi bari current na former directors bechai aba director bechai boss bari former directors na current inchugoja mwezi aba katoliki aba kanisa ziko baragalinde aba director mwezi wecha inchuaga bali mora rovisi na bali ya mwakolete gasi ino aba no bali bato ambiri nabageni aba de mi bechae aba director boss mware current inchugoja na aba ro chairman biyamono inchugocha biyamono sana biyamono inchugocha inchumwa kwa bicha chairman yene kwane incho biyamono mwako bicha biyamono abana badareze bechaye bali baroro na baliya bali tayire oyo mobo mukwanale chairman abanyali bali biyamole nainde njento mundala former director kiamo kama ekegusie ke bateba iga musaiga siberio ngeto muntu kubaya ya manye cyari seirie ochikwaya wa mabera ya siberie abanyabera twakorie ki twangire abanyali twangire ose twatebe tobo chamo twaigwana nire ondora genge aragerigwe asengenjo yogocha kwamo y'abanyali bali ko chamo biyamona abantu bamitonya sawa sisi biyamona ba director baminto biyamono sana bono na akire ba kansoro bali abakoro bose mweshimiwa abuli ngajale aba kansoro bali abakoro and MCS bonds bali current na bali tayire
abakansora bonse bari batene njugo chakaiga gaki abantu baminto morrenga na atora abanyari bari bose njugo ragaiga asana na mabu na babo mule baspora njugo cy'abakansora bonse pi amona bari abari tayire na bari baendrete baro rega simbiya mono sana na remichira karibu sana biya mono maiga ba masega bachire njugo chakaiga ntegereke kareke go chamaiga sko chamaiga sko chakaiga mwensiga agara muri sana gocha abakansora bonse Biyamono, sote gorobos mabu. Biyamono sana. Biyamono nyachio. Na baro nyachio mwezi na amoraiga. Biyamono sana. Biyamono abakansora bonse. Haya bako masikio bwana, bekango. Nyagarango. Sibalionge. Abana bakansora bali baritaire bonse na bakore na aba MCA. Mawo rama tati mawo. Obwali w'abanyari bari na bwo maiga. Biyamono sana. Bono ntake toyo muina kwane yo tarakwana. Omongina chena. Aya more. Sipora. Kama na seli baga sa marita ngoro kuspora morere. Narenge former nominated MCA 2017-2022. Hitanga ni nyumandara kwa na andonsi ongote vinyanya saembi yamono. Nomo suwati recho. May God bless you. Biyamana soko chakege nteke. Noko beka ne komiti ilia baga kabaro bago gosira. Etote banyasago seseni. Elia kabere. Abantu baitu nyali bali buno mwaka macho umwaro tena chetenga. Aga sasenkaro. Ka korire interview. Aga sasaka. Ndo akora liburu. Ketu achi muna banyali bali amoiga. Nonyolo maneno orio Nairobi. Tako toro mwari ochwa yeye ndo muna apply to wa PS. Na ro mwari bobe. Na beko banyali bali chache na banyali bali masaba. Biyamona sonzi na ndakero mosando ochire tori goitango kochionsi. Akanyarore yerarete yaro sibi chuje byo mochirande jingo kotiabo. No barimo. Biyamona korako igama ko mwezi bakwani ngo abantu baminta banyari bari. Oro masaba bakaye mahate chache. Yasaba seni asante sana. Omaito mheshimiwa matoke ni mata na watu morwele mheshimiwa matoke de aspari olengo muchumbe kubori ugabana. Igona ataka chakwa na gantaka na watu morwele mogonja. Mheshimiwa matoke chua ya Charles. Mheshimiwa matoke Charles inchukua ni 1 minute ngana kama utabatari. Biyamono abakansora. Biyamono mukwani omwana yo munyali bali. Omwana ominto yo matoko minto. Biyamono kembo matoke. Biyamono omwana itiyaba kuaningo. Mwango likondo. Omwana kembo matoke Kristoba. Haya. Abanyali bali na abakwani rimbi yamore. Biyamore nainde. Kwani gonye wacha noko bokombi yamono sana. Ancheno mwano ino nkoro kwa Charles chwea matoke. Chega ninka. Timanye tichache, timanye timasaba. Igondo munyali bali. Gondo mwana bwa banyali bali. Biyamona soko ngalibaga. Omongi na recho egenteke gwacha akire amone timu eri aho yonsi. This is where we should be headed. Uno munyali bali. Omunyali bali gasikire korukare. Ekaronya chayo omugaka ari gotenena. Okwana egetieke. Paka limongi nyoreta kwanete paka ruta agatama. Agatebanga oyo. Oyino mugaka nya chayo kwanete. Paka bagatama. Egento nataka nigoteba neki. Abagaka baisaransire, bakwanire. Palipo na wazee hapaharibiki jambo. Ekarondo che babo mugaka orora. Ndocho mugaka monyenye. Mugaka abuli. Abagaka bonsi babo kenani. Abana abagaka batugekiroro ngoro for a long time. Umugaka yo monyenye orwane ire paka chimbebe cy'umunyali bali. Ahari Kisi town. Yani nganto manyeti nonye embebe ya nyali bali ngayebere. Ayuna mangana monyenye oyakurwana kurwane segi. Lakini na inche na abatebiri. Ekero omwana omumura so omwana omoke esabire nabakoragira nabagaka. Bona abagaka aba na inche ntagete na inche nyako babwati kurumayaga. Koda ko babwati nde monyenye. Nimbarigerere tibu na moko genda. Mabaratera ino na rombwateti.
barenga bagonsabera na inje mbia mono sana engaki eri na rigitie kerogo kyo bo governor wa Kisii County egento keribate banga ogo itobote ngatigera omweshimiwa Machogu igo twatende tabanyari bari batano omweshimiwa Machogu mweshimiwa Professor Ngeri nonyere choyo no arenge res manduku no arenge manduku agatiga kagenda Masaba recha agatiga kaende keroge kyao omugaka Ngeri era akagenda busio omugaka Machogu nje ngatebunga ya matoke ankionero ngakora igendo gikora kungugo seed ground ngasuka magega nkamutigera gatigera omunyari bari in the interest yo munyari bari after I had gone through Kisii County na tumikire chibesi cyane kiri chinke abana bane nabake tindasome bana bakine lakini ngaitobote mbobe nakorete tari omunyari bari natigerete ankiondacha na inde moranta ibi na inde suke magega mbago chikonta ibi ngoyo no riogocha ototisa igana inde na magega rioka bone round ye abagaka bari mugo isaransa manyanga matoke na koreta maskani na inji round ye monde ngerere Elio moeri pi ndagete ko teba nganche ne rule une kijana oisaransa na bagakaba nche na tomwa na te morangu na rora osomu bisata basa koruerande erebiya gusere bobe erebuya biya mono sana nyasaba seni nche timbo ati mange egento gyo kanare ko korera ko teba ngabagaka tokorere mentorship toikire bona abasaba ke toko ego borai totamanyeti ngai togo chakera na rorira barai abake young people leaders bako ego borai bamana gosoa gosaria asengencho batamanyeti abagaka bari babonye chaega bakarangiria abajumbe bonsi Nairobi aba MCA bonsi baba kwanera baba orokia bunegasi ekogenda ebinto byare ko bangu in secrecy byamana gosoka elinde abagusiba konyeka in general igona akirenga mbiyamono asante sana, God bless you. Mbiyamano mheshimiwa, mbiyamano sana. Mwakera ngochinko byamano matoke, mwakera ngochinko bichwa ya mbiyamano sogocha. Na utaleta abasaba kongunabo. Emoko ngajere ko era wantu bara kwikabakwane. Oyo minto micheka. Mheshimiwa micheka nchigota na atokonya sana, ale bakatokonya mugatono lero n'oltu akora abana abantu batokonya ntakatakigotigamba kwana. Lakini ngo kwa 1 minute agaro abandi bakwane barabange yo mtomichiye kanima teno mwengore ano montomya deri kurwabo aspiring MCS chache na Masaba mubekere iniga mwesi abantu babarore mwichimwa basi MC Mbuyamuno soko ngalibaga kwani abanyali bali baminto chache na Masaba Mbuyamule no mule mwesi abonyi wetera rero nanje chintengenjiro ekerongo ranga na bongo address abantu abangiga yasaba beko moje butambe kirengaki ekero tubwatu kwa enkwane yeyobomo igonta gete clarify gente kemo kyumunyali bali chinyumba cyosi cyanyali bali n'abanyali bali bale na ngonye abande baroho batandastande ti omunyali bali nabantu banda abange bale gusi igo bonsi bara abana ba musweta oibabe bonsi pi onde tai yonge sengenjale nyumbe goseye otali oyo ibabe oso otali oyo musweta ntuna ba musweta twensi igo bomo butokori obware ngono nkururi tangani egento to korabono no koinyurani tu ingobo mu bweito bwasalikire osentu tweka abanyene twabusaliri tigatubuira nibo bono towe amo elinde torole ngaki tokogenda guchimutwe asengencho twaroriro bosoko igo togosinyweta nonyenchira abandu bina into tomenyete Nairobi igo gochikonyora abantu bakogamba nairike gusiba akogamba kuruchi nyumba chinde ojigoteba yenyali bali orwete baboli naye nkyo koligia batakoruo bakwana yabo ubuno bosoko abantu twarenga banene tobe kwenchereyo tutagete tutwara masikani gati yeito tusikane twensi egere tamasikani ayo narara twagachira obomobo naende ayanda yatoku na kolia na yerorire na wanyene se emitandao omanye to mugusino muntu bwanjete kokwana ne chimbachero omugusiga atebete nga
tunali mogere burere intu nyali bari twasire konali onde bwensi burere egasi ine enkongu imorochi nonya ninu nonya no munu bitari goja tumonali burere aya naende origereri buya omugusiga are goteba iga tworokia konyenywa omuyo naende mugakonde nakwanaga esa gulichiza chiaerire natakamba tebi chimba chiru chinyinge chiabagusi lakini bono ninyore libaga karombu atelibaga niwete MCA wansere kubabaikaga no tiga torara inki kuchigitorerero twensia boko mukiboro akimorose barosire koranja basi mbiamono yo minto michieka igona ngo takanda ngeriete forum group ontu koma etegore kwa boretie oba deputy president ngo kwaneri baga na bantu bategerere oyo minto okengo otomira yo minto Charles Chweya nege toro kiaye motebe tuwayanchire asante sana na atakire na angalia nto wako bwati bochanga gaboniga tafadhali committee eri agera mo yogo kaba mo bonje mo rorega iga committee eri yose binju mo tuwaga mo akwebicha agera mo ntoma kwane kurwe committee chairman yonga kinjibocha committee eri otanko banga kinjibocha haya committee eri kinjibocha ga mwesi morurura abantu na abantu abakaiga tiri bantu banene bako banga no banga niga committee eri kinjiboro barimo abanko mo yogo mbiyamono mwa kwebicha na nimumanyekane mbiyamono sana mbiyamono mtatika njigoja mbiyamono kibeti mbiyamono sana mbiyamono komiti ya banko mayegoyo mbiyamono sana mwa kwebicha iga kama iga ke muntu mutako mbiyamono sarimache mbiyamono sana eyonere komiti ya banko mayegoyo komiti ya banko mayegoyo kuna mubaroche nere komiti ya banga pago kora ko somerane bantu bakonya macha tuanywa agere mbasomere igona ataka quickly ndiko banaisie omweshimiwa Lecho Otundo nere obeiro gukora magana ya mange nonyene katokora mukutana no atukorera sora twaranyo katokora mukutana ko renchara komitiera moko nganchara bakwaniriye tagaki mubonja abantu bagerera mukutana obeire iga mubakane akarieta goka iga kama erieta liyoka oye koro mheshimiwa wesa nasoka nyinsari asante sana nje ngoro kujon sumati oiwayenda koruke katika nje Melkizedek katika nande wante biri nkuwa on behalf lakini tigaba wara manyana marieta Samarieta Sabina Bonari Kennedy Korunyali bali Masaba Nyamasibi Ward former MCA Kisii County. Amarieta Joshua Nyakoni Nyabengi Nigondo Moliki Asekiombeki. Jini manye. Samarieta Moses Migeta Kurumunyakoni Maate. Napitali Mumanyi Nyangole Kurubaracho Ward. Wilfred Gekonge Nyang'au Kurubaracho Ward. Anje ngoro ku Simeon Siringi Runyali bali Masaba. Pastor Hesbon Michira naendo mukansoro mukoro. Wanyali bali waitombi muri mwensi. Marieta Philip Kegengo Korunyamagwesi die ongoliko chube bwanyali bali chache. Nagokire kubaraiga na neta tegusegeta abana bali bataite gutumeka bobe. Kuranji kori une chinguru wako ego mondo mekinyomba mbiyamono Marieta Nkale Munchoro Korukiamu Kama Ward Wanyakoni. Marieta former councilor ngaki Deputy Mayor incheche amani yomo kutano yo setwekeira. Thank you. Asa Marieta nengo kukelo nduso Kurubaracho Ward inde organizing secretary. Marieta ngoro ku Dominic Ondieki member ya mkutano sana asa Marieta ngoro ku ensalimache spokesman wono gakinde spokesman mbago tyankwa ngane wono kingaranze tega iga babe kiro mutandao ne birego birega iga bosanya nturago
igonta gete abantu bayisansa bakayikorongororo bayigwa abanyari barimura abanyari yaiga abanyari barimo yaiga biyamono. Number 2 incho mota yiye chinjoke ndari kulira njoke muroro kyakarongoro kwensa limaji bango ndebimba baro kinjira yo koleta chinjoke mbatomere chinjoke nali mwango chagotama ona oyo gabale tabuye chinjoke chinsi ninga mota ngaki saitani asini bona mugambi bosire na mwarangeria kurumambia abagaka bagambi nande ndo basikete etimu nero nerego chikogera nje bona n'umuntu bwebiboko nje ngo chikolinda abagaka abamukunwa tinga bona mbaje bangagere tikuleje ebiboko ngomo igwela na bami tomugambi matoko no igwete ebiboko tigomo ndale tomo cheso etimu nero agaga bosiro yise kunya tigama yangu jande goitwa tiri kwana tigete gote timu ya boda chairman vice chairman wale gaya chigota etimu ya njigocha mwe speaker hii njigocha sikawota mutota gaya mama akwebi okindo sikawota mota chumule ne mota biyana baade bire mota tinya koroka ne kamera mbiyamo igo ebinda bigiji gokorwo chimoto tigaboda yaba included tuwacha gaiga chiri feketa chiato ko na into tuwabaine inje gondo murayo boda lakini ko ligindo bochumbi aidinya tageti bono egende kenija na tabetio mongina lecho na cheto bisia ene chifa ichinga na iga ngamote binyali bari tuwakwani rubobe ko rusanza bakayikorongo abagetutu bato kwani rubobe abamachoge bato kwani rubobe abanjali bato kwani rubobe wagirango bato kwani rubobe na masinyo makwanu wemba mureta kwa diki etabwati ngamote binjenege sinsi nabongo nyara guswa abantu abayimeiga barusichianga batame tigambege sinsi akini yarangeria abanyali bari ko rusanza bakayikorongoro eke kiarangeri twaikaro bangani bakakiabere litukolia rero ingebono ngonya gokwana tina rodime dino no botumbo bo mutagotika lakini umunyali bari anyore kene kiai kerama bagako bagwe national government twanyora kerama bagako je county government twanyora ebina bitutage tukosengaki nege ndokende ebijane ebiga bagaka mwatebe bagaka modo tigamage hingo bagerese mina bona ngo tana barayo abantu baboda ngocha bara umurayo yamobwa desimi agatome nisa amabuta ne eki abantu gai abantu ko barenga abangi lakini abarayo abandi muri mutugo zamobwa tiba santu tobwa ne bigibito kwen into ikaranzinze na into tobwa to kere bintu na batoko bakonya samuya igoma ibura mangana erasti nsiye kere kyo mwele abantu baminto abanyali bari egento ntobwa atibo nige myaka ito no komenya nyali bari umege libugeri mugakanya yateba ndogwanje nyali bari egamberu nege sakukende ndobwa ati passport tokobwa ati ebintu byaito uchi America ndobwa ati passport tokobwa ati ebintu byaito uchi Uganda ingani igaiga ebintu byaito amabagaito yobusigari tikache amabagaito yobwani mutikache amabagaito yobunyagitari tikache chigazi cheito chibitana tugenda gukora tikayiche mutiga abantu bande biso kubintu byaito tawara tingo chigwancha iko umuzo mubode kule chincho kembia byamono nyasaye tikabaseni asi mugutaranya kokoro mwakerango esarimache iyo ngambi yamono kwani takwani tu mwana biyomo sai biyamono sana haya tuwaisire gukora eto tikaretie oyo minto atiko gukwana abantu mbarantatige abachumbe bari bakuborio bochumbe elia kabara ba MCA bara bakuborio ba MCA na baro bate na bakwebicha tinko batiga umheshimiwa atika abanyari bari baminto mwezi na bakwanire werere bia mbiyemore a committee mwara led by Rachel Nere Wangita Manganae. Omoswati o Rachel. Tarie campaign toko mokorera. Rande ntoria. Mokutano yo toria. Kokorera muntu ndebwese campaign. Omokutano yo igorega asokoreta obomo bomunyari bari. Ekina kitwacha. Ntogetia go front muntu ndebwese oyomo. Once to ikaransi muna abanyari bari, then a destiny yeito to manye konye define okuo na nero ekogania kwe committee ye Recho taratene na kubori chikura omwashimiwa wose pi ondaratene no kubori chikuraga igo twatene na korenta obomo bw'umunyari bari ditangani kabisa and then two ekero munyari bari akiramo tumanya go define ngaitokurwa ngaitugochia last time ekero twarenge Kiumbu na tebetenga
abanyaribari twaba abagukake tukaba bangiti. That is why tutanye gutwara referendum function mune. Lakini osakorigereria viongozi hivi na mangana batakorerete amacha ya mwanywa chitentiechi nebinde byonsi abanyaribari bono basibokire barorire course why we should work together as one umunyaribari. Amasikani yo munyaribari igara abo ase county ekero umunyaribari gentekemo. In the national government umunyaribari gara asikwe ekero tore gentekemo. Igo enatene na ko batebinga ki into ntori yago campaign riondo bwes, but purposely for unity yo munyaribari ekero twakorire omunyaribari go chamo patosike muna chinyomba chinde chibuataine and then kurworo tumaye go define ngaitokorwa ngaichochi ekina kibantebi. And then two ntara akora kabisa omo deputy governor oito na ro monene PSA county government yetu goto karenga lakini esengenja bwato musubati oli mwewa ochorwa lia US Minnesota omusubati Hulda Mumanyi nigo eshimiwa governor atotomanga tumusabiriri bagano wari gotokaga muno munyaribari number 1 egere mumanyenga no otore nere natoma omusike Nyakiramba lakini bono Nyakiramba na kwanira mangana yo mweshimiwa bono turi gocho kwane igo na akorera abo mbuye na abanyaribari. Thank you so much. Asante sana mbuye mono sa yama ya mwatebire igo nanko batebiga ege pindi kyabarani ege kongu gomo kondemereria ontuke nayo ko mwari karone president ya ukwana mundu tari kwana igo na ko maskani ayo tondra mube bono narangeire all aspirants ya ba MCA tenena nyama yako mwandiri bagana yaro ko ba second to last ga koranche tafadhali biya mono nchigo cha mwanje akwane mono mwari kono mbia mono omunyakirugo asiri bageri esababu na te baiga kelibuna ekere twaika ega mbra twansa na ugosaba inchego nkuru George Omari Nyamweya wonde mwana mumura mujumbo ito mutangani James Nyamweya na Tabita Muige mwoba manyete na kinire na rolire buna nyaribari ega mbere gocha mwaje tebirega mwaje inyoire buna ngaibona iga tuachite tugatereria aikanga nabo mwaje tebire inwa banyene egento giatoreta gaiga no koreka banyaribari bonsi masaba na chache amo esababu iyo ntoeche tiga iga sengencho yoko boli kurende yonsi gutwacha wechoka nantaka kuba manyiga sengencho na onkinire tencha igo una karolire mwaka Nyamweya gagante biribuna wadera ndrobe yeiga minyoka mpaka Ramasharuguru oreto muhaka Jason Mumanyi minyoka gali orete Nyarebere rangiria meya Gisemba rangiria ba igontu abwate geturaruke ekanso y'abanyaribari nonyanja renge echorire ekitotagete gokora rero ndoje togendete gokora nokora osie kanso egochirire iyo babanyamwe bansirite nakinare oteberene proposal yeiga musubati recho ato somere kere tuacha utwali kura erengererie tutaragenda yandena ikaransureke proposal ye tutagete kubekira abanyaribari ntogora yeitaba bose mbuyere usenga kiere togore itaba structure togikorosie council tuanjira nebuna ngakimoko gendanka bochorana aiga mbrantu ate nikire nyumba so na botro ate nebuna kire nyumba baneko gendanka mochore 1 2 or 3 moko gendanka moro sine location
echore 1 2 or 3 ekera twakorire na ina tukuiwanana totebe nere council ya Nyaribari Consultative Advisory Council abaiga bono bayerosie committee yeiga tubagire mbia mono na interim committee mbuya mwato chokire guturangiria bono bwatira abuo muji gutukurira council ya itebe ekere ya beire murana lituraje bono bari bakobori chikura nari baraje batebe na igure kugani kwa Banyaribari na njire gusika constitution ya Banyaribari na nje bono nindoje na kirogete na ukira asiko na ukira mbere buya I think kina takana buna turage itaba tutarasererekana tutaranza gusaba chikura yo kenae mongeri bagarende mbori the resolution chiritu asomere tuwe chiriti asomwa kenae propose asaba Nyaribari ba minto una chiro resolution chiritu asomerua nto chita bebe na mbuya chire can I have a second alendo na propose ngogo propose ngogo propose na oro advocate has proposed aya ngogo second tigatoliki ga kimuswati at second Sabina Kennedy as igoto itabire je resolution chiria ya kabire nda boring kelibuna a committee yeiga ya toreta rero ntoyo mandate ejiko organize winaba ekwere committee yengale egwebe kamo we give them authority yo organize interim committee agendere mpaka ya toreta ire amajibu alikere representative kure nyomba tomayo goja goitabye yubuna nere council ya itu ya Banyaribari ite ko bana tua sababu tua cha toyeta bukibuya asenga jai tu itabire igo na bande bali bako bakwani lakini gento ngere ntararua ndatebe ekero multipartyism yacha Kenya ninyo wetu mugaka James Nyamweya agantebye tukagenda tukaikaransa amuna mumurumi nto Simeon Nyachai bado kuna serikali yarenga akwa kabura niga buna tutaragenda kubwata abantu ba minto abagusiba minto nakige Nyaribari yitu tukuyebeka ekamo Nyachai tebna aya Nyachai kule serikali bwatira nangu na Moi na nje konde iskai gatubwatira na babu Kibaki na Oginga kesa kogenda kuchiabu mbuya tole dio mbuya tole so mbiyamono mheshimiwa ya tule tukamenya kogenda mbura ya tule koranje mheshimiwa okay mbuya na bodro ajiri nimba David tugelirinde kolinda nande okay basirende mbiyamono asa hiyo na nje bagira mbiyamono sana naende nanchire kubwatisia Banyaribari ba minto ngakiboko matebia atobwatsi butamba matukonsi mbiyamono mheshimiwa George mbiyamono sana asante sana mbiyamono koranje barinara nkorangirio yo macheka iga tigasoma abato ete egetoro kiabo onale France Michiaka 20,000 onale Rachel Tundo 50,000 onale Batika 10,000 Kenny Onduso 4,000 Ericha Moindi mheshimiwa 10,000 Honorable Kipeti Kiengo 50,000 Honorable Ngaki 10,000 Honorable James Magoka 10,000 Deputy Otundo 1,000 Honorable Ngara Charles 2,000 Honorable James Magoka 5,000 Honorable James Kenani 50,000 Honorable Monyenye 5,000 Honorable Kengo Nyambane 10,000 Honorable Charles Chweya 10,000 ngakimoko batebya Moses niwegera bako boringa maso omwe mwabatebya embule yabere bobe oyo minto ntuke njibo chageta ke yamo kote ne inega igonga bere
gote nene ongabere oyo minto pen mogaka pen inchigocha embora ya aturo rimanya tena kina bara angle kabire pen mogaka inchigocha tena ga otara jago kwana untuke pen mogaka inchigocha igontegete pen yokwane teni untuka kole abanyari bali ba mindombu ya more imusa asogete mogogete lero buna toraiga amangana nara abeira abantu bandi mutamaiti ombaye toko bakoino buno munyari bali iga abande bago speculate buna abanyari bali bakira hamo kurwania serikali serikali mokorwani ekero munyari bali ago chamo ne serikali yakorwani ko basaba iga mwanjire tubwaterane kurubono mbako mwalio abanyari bali twanjire tubwaterane mwanjire tobamo bonongo sabege ntekemo umokutano oyo gokwera kurwa imogwanja tokoro yonde nyari bali masaba mwanjire tokoro mokutano nyari bali masaba bono tikatuorokia abantu baitege ntekemo umunyari bali twakiramo naende goika turwane segeye tora abantu abamo ekyo mwelio neke abande bagoteba badagete tige ichore ko batebirero no ne consultative meeting to bwate buno munyari bali intoje tokoro mokutano siasa egetige ichore mbuya mono moko genda nyasaba sen. Thank you so much. Mbuya mono manduku etakayamo mushima manduku mbuya mono munyakero kwa sengencho eli bageli omoishimiwa oito sitting MP nyari bali masaba oyo minto owoka manduku Daniel nante bia ndetege toro kiae nge omongi na recho agora amache igo omoishimiwa manduku no are asama kanonsi ipi omonyari bali ago decide nante medege toro kiae yesiringi chiri bwe 20 no mbugata nkoera lyo minto recho egere akana amache ayarusie duka mbia mona sengi njoli baga aya abantu baminto ndaite nkwana mangana aberoka wanyali bali karantegera mbia mono omweshimiwa Ben Mogaka 50,000 donation haya. Asante sana eto montegererete KM esenge enche mbura ya tule enabugamba tebinga nincholia nkorokwa alfayo tuke kana alenga mwari kondo komotengecho nabolia chukura buno mo deputy president running mate ya Mwangi Wairia egavana ya Muranga ninje nyole libagali giya engakiego nabwata mangana lenge molero egente getangani ngelinga nabwata bali korwa somosike matiang lakini esenge enjo chinga kiechi ndote ngatwatene nile bantu mbali gotegerera next meeting I will tell you nga omubango bwense nga yeseroche mwale wanja motigale na Nyasaye buya boli bwakare bwanjani boli bwakare